Hi lava ku sungula ndzi losa mufambisi wa siku ra namuntlha wa nkhuvo lowo saseka. Ndzi losa hosinkulu Xilungwa lava nga kona xikarhi ka hina. Hi losa tihosi ta van'wanati va hosi Milamula va kona na van'wana van'wanyana. Ndzi losa van'wanati vo huma eMalawi, van'wanati vo huma Zimbabwe, van'wanati vo huma eMozambique, van'wanati vo huma eSwaziland, van'wanati vo huma eKZN na van'wanati hinkwavo lava hi nga na vona hala kusuhani na hala ka Mhinga. Ni losa na vuyeni hinkwabyo na Radio Mozambique. Ni losa hinkwenu n'wina mi nga kona ku ta va na hina eka ntirho lowo saseka wa van'wanati hi vito ra Yesu, amen. Ni ta ringeta ku katsa Xilungu na Xitsonga ku endlela ku ri vamakwerhu va hina lava humaka le handle ka South Africa, hambi ku ri kwala a South Africa lava nga twiki Xitsonga ngopfu, va ta teka ntsena 5 minutes ivi ni khongela. I want to read from the book of Psalms 127 verse 1. Unless the Lord builds the house, they labor in vain who build it. Unless the Lord guards the city, the watchman keeps awake in vain. Ni katsa na Genesis chapter 12 verse 2. And I will make you a great nation, and I will bless you and make your name great, and so you shall be a blessing. Hi ku hundzuluxela ka Xitsonga leyo sungula Tipisalema 127 verse 1 yi ri loko hosi Xikwembu a nga aki muti, lava ringetaka ku aka va ri voxe va endla swa hava. Loko hosi Xikwembu a nga biyeleri idoroba kumbe muti, valanguteri va tirha swa mahala ntsena. Genesa 12 verse 2, Xikwembu xi vulavula na Abraham loyi se a fanele ku hundzuka tiko lerikulukumba, xi ri ndzi ta ku endla tiko lerikulukumba, ndzi ta ku katekisa, vito ra wena ndzi ta ri endla lerikulukumba, kutani u ta va nkateko. Nations and tribes were supposed to live in harmony and perfect health. Ku ya ku rhandza ka Xikwembu, nhlokomhaka ni yi vekeni ku ri let God be the builder of van'wanati clan or tribe. Hosi Xikwembu a ku ve yena muaki wa rixaka ra van'wanati. Se ku ya hi ku rhandza ka Xikwembu, matiko na tinxakaxaka ta vanhu a va fanele ku va va hanya hi ku tshamiseka, hi ku rhula lokulukumba, naswona va va na rihanyo lerinene. This was to happen only when they live with one consciousness, that is the consciousness of God the Creator. Sweswo a swi ta endleka ntsena loko va hi kota ku hanya ntsena hi ri na ripfalo, hi ri na ku twisisa na ku pfumela leswaku ku na Xikwembu xi nga xoxe, a nga Jehovha yena mutumbuluxi. Life will be meaningful and worth living for us. Vutomi a byi ta va kahle ende naswona a byi ta tsakisa. Van'wana ti ha hlanganile namuntlha kwala eka vuhosi bya ka Mhinga, van'wana ti ha hlanganile hi huma ka matiko yo hambanahambana. Loko ho pfumelela ku hosi Xikwembu a va yena loyi a hi akelaka rixaka ra hina, vutomi byi ta nandziha, vutomi byi ta tsakisa. The natural resources on earth will be life enriching. Leswi hi nga na swona la misaveni swa ku kota ku hanya hi swona, swa ku kota ku hi pfuna, swi ta endla swa ku vutomi byi va kahle, vutomi byi va na mfuwo. Putting God aside will cause doom for us van'wanati tribe or clan. Loko hi teka Xikwembu hi xi veka ekule, hi xi vularela, swi ta hi vangela nghozi leyikulukumba. Na swi tiva ku van'wanati van'wana hi pfumela ku hambana, van'wana a hi pfumeli ku Xikwembu Jehovha a nga va a ri kona, kambe ku ya hi ntiyiso rixaka leri nga kateka hi minkarhi hinkwayo hi leri pfumelaka ku Yehovha i Xikwembu xa vona. Na ha ku heteleleni, every nation and tribe where God does not exist. and rain is just like an empty sack that cannot stand upright. Rixaka rin'wana na rin'wanyani kumbe tiko rin'wana na rin'wanyani laha hosi Xikwembu a va nga n'wi tekeleki nhlokweni, a nga ri ku na ntirho, a nga ri na mhaka, swo fana na saka leri nga yima ri boxekile ri nga pfuni nchumu. Se hina van'wanati a hi lava ku va masaka walawa, hikuva hi vanhu va xindzhuti, hi vanhu lava hi nga tala ngati ya vuhosi. Se van'wanati a hi tiveni leswaku ri hosi Xikwembu u lava ku hi katekisa. The Lord God wants to bless van'wanati. The Lord God wants to make our name great. The Lord God wants to bless even our countries. Hosi Xikwembu lexiwani u lava ku katekisa mindyangu ya hina, matiko ya hina, a tlhela endla ku mavito ya hina ma lamakulukumba. Let God be the builder of van'wanati. Let's pray. A hi khongeleni. Baba, evitweni ra matimba ra Yesu Kriste wa Nazareta, hi sungurile ntirho lowo xonga swinene, dyambu ri ka ri hisa, kambe a swi hi tsimbisi ku tsaka, a swi hi siveli ku va hi tinyungubyisa na ku va hi vula leswaku hi van'wanati. Xikwembu xa hina eka siku lero saseka laha misava leya hina yi ngo yi tlangela ndhavuko, na hina van'wanati ku ina hi tlangela ndhavuko wa van'wanati, hi tlhela hi nga rivali Xikwembu. Hi nyikela ntirho lowu eka n'wina leswaku mi wu fambisa. Ndzi khongelela swivulavuri na mufambisi wa program na munhu un'wana na un'wana la nga kona leswaku ka siku leriwani ri va siku ro tiphina, esiku ro ku va hi tlangela, hi va hi vula hi nomo wun'we, hi ku hina hi van'wanati, loko hi khomanile hi ta kota ku humelela hi ya mahlweni, rixaka ra hina ri ta kula hi vito ra matimba ra Yesu Kreste la hanyaka. Amen. Inkomo xikhongelo a xi interpretiwi, ma swi tiva. Lexi nga kona hi loko hi sungurile program, mara lexi ni lavaka ku vula xona, mufambisi wa program a hi mina ni nga yima halenu. Va kona lava nga ta fambisa program. Ni to sungula hi ndlela leyi. Ni na sesi Rose Chabalala haleni va ku tirha ka Munghana Lonene. Leswi nkarhi wu nga hi dya ni ta ku sesi Rose switsongo tlakani va mi vona hi laha mi va vonaku. Loyi a nga ta va kha va pfuna i Matshama Maluleke wa kwala kaya. Loko mi nga n'wi voni hi yalaha nga yima kusuhani na vona. Se sweswiwani mina ni vulavulaka ni ta vitana xiyenge lexi landzelaka, ivi kusuka kona sesi Rose va mukisana na phepha leriya va kha va vitana lava va nga fanela. Kambe before hi ya mahlweni, I've got an announcement to make here. So I want you people to listen to me now. The announcement is this. Somebody lost a 50 cents. Here it is. Kuna laha nga lasa ntlhanu haleni, ntlhanu wa macheleni na wona laha. Ntlhanu wa macheleni laha ma tsariwe ku Africa Umzansi 2005. Se loko u lava ntlhanu wa wena u ta ta haleni mina ni nga kona. Xikan'wekan'we mo hi kombela Nkulukumba Maluleke Zamba va ta haleni, va ta, a ni ta tsakela ku va ta swi ka swi chaya leswo chaya leswi, kambe hambiswiritano va le ku teni, va ta haleni va ta hi amukela. Nkulukumba Zamba Maluleke va lava mi va vonaka va taku i Nkulukumba Zamba Maluleke, va ta amukela vuyeni bya haleni hi nga kona namuntlha. I nkarhi lowo leha swinene hi ri yimerile siku leri, kutani ke se ri fikile ke, a hi tweni hi lava. Mayeke van'wanati yimani ni vula leswi ku ri marito ya ku amukela. Ku na xitori xin'wani ni lava ku xi kombisa ni kongoma ku ri ndlela ya ku amukela hi tlhelo ra matimba ya ku vulavula. Yimani ni hluvula na xiqoko. Va ri eku vulavuleni swi na nkoka ngopfu. Loko munhu a vulavula, a vulavuli swi twakala. Lava xilungu va ri swi nga vi ambiguous. Ku na hosi yin'wani mara a yi ya ka mun'wanati nkateko wa koho. A rhandza ngopfu nyama hosi leyi. Se a ri byaleni a ri ku nweni a lerisa nandza wa yena. A ku tsutsuma i ya le kaya, i ya teka mukhacani, mi ya dlaya homu na gezani. I vuya a tsutsuma nandza a teka mukhacani va dlaya homu. Homu yi swekiwa va ku va lava swoswo Ndhavezitha. Loko yi swekiwile then a fonaka a vutisa ku Ndhavezitha leswi mi nga te swoswo hi swi sweka hi katsa swoswo swa Gezani na swa homi na hi swekisa ku yini? The power of communication. Iye ya dlaya na Gezani mara Ndhavezitha a va ku Mkhacani na luya a va ku pfuni ku dlaya homu a nga va vuli ku Gezani na yena a dlawi. Hi lava ku amukela vanhu hinkwavo swi baseka. Eka ntirho lowukulu wa van'wanati. Hi la ku rhanga hi amukela hosinkulu ya hina vona Ndhavezitha Mhinga Xilungwa. Vona va hostaka ntirho lowukulu lowu hi nga ka wona namuntlha. I vuya hi ya huma hi ya ehandle hi ya amukela van'wanati lava nga kona lava va nga hi kandziya haleni kaya ku ta hi ta va ta tlangela na hina, ku nga hosi Mkhwanazi lava humaka eMtubatuba KZN. A hi va beleni mavoko. Hi ya na delegation leyi humaka hi le hi ta ka delegation leyi humaka eMozambique leyi yona yi nga rhangeriwa hi hosi Mapayi. A hi va beleni mavoko. Hi ya na le Zimbabwe ku na delegation leyi rhangeriwaka hi Governor Hatlani Maluleke. A hi va beleni mavoko na vona. Hi tsutsuma hi ya na le Swaziland ya amukela vona va le Swaziland mi ta va vona hi miceka. Vukosi byi nga ta byi huma eSwaziland a hi va beleni mavoko. Na vuhosi hinkwabyo lebyi nga kona ngopfungopfu vuhosi lebyi nga la Limpopo etikweni ra Republic of South Africa ha mi amukela ekaya. Twanani mi amukelekile. Hi amukela na van'wanati na van'wana na vana va ka mun'wanati van'wana va ri va yini? Van'wamun'wanati lava nga kona entirhweni lowo saseka lowunene. Hi ri mi amukelekile. We welcome each and everyone who visited us here today. We are saying relax and enjoy the clan of Maluleke as we celebrate. Be blessed. God bless you. Abshen. Minjani? Hawa, mina ni lava ku vulavula na n'wina ni na mi vona. Loko ni ri ka radio a ni mi voni. Se na loko mi nga pfumeli a ni vileli. Mara sweswi na mi vona, minjhani? Hi pfukile. A mi voni ku ze ni lava ku mi ni vona kahle. Lexiya xa ni pfala lexi. Ni nge pfuki ni bomba so, ni tlhela ni ya pfariwa hi lexi. Ni beleni mavoko lowu mi nga khomangi nchumu. A ni bombini, a ni bombanga. Yii, na n'we mi saseke ngopfu. Loko va hi amukela halaya Ntsindza va te ri hinkwenu hi va mun'wanati. Se namuntlha ni n'wa mun'wanati na mina. A ni n'wa Makhuvele. Se swa olova ku cinca xivongo. Hi yo mhaka loko hi tekiwa ha cinca hi swona. Se na mina ni cincile namuntlha ni n'wa mun'wanati. Ni tshemba leswaku hi ta va na siku ra kahle ngopfu kambe tanihi mufambisi wa ntirho ni na swipimelo ku ri nongonoko wu famba njhani. Ni ta kombela laha ti-ushers mi hi pfuna ku nga ha hundzahundzi vanhu laha. Swi fanerile leswaku hi kota ku tiva leswaku hikokwalaho ka yini hi hlanganile eka siku ra namuntlha. Hi ndlela leyi ni ta kombela Tatana Maluleke Mkhacani ku nga vona chairperson va van'wanati clan va ta hi hlamusela ku ri xikongomelo xa siku ra namuntlha, purpose of the day, hikuva hi ri laha namuntlha. And xin'wanyana lexi ni lavaka ku hi xi tiva tani lava mi nga ka nongonoko lowu wu languteka wu lehe ngopfu kambe loko ho va short to the point hi nga bi mepe hi ya jika Zimbabwe hi karhi hi ya Mozambique hi tshika ku nghena hi la Punda Maria ya rhanga hi ya jika hala a hi beni mhaka yi va straight mi ta swi vona nongonoko wa hina wu ta va kahle hi ta tiphina. Mara ni mo ni mi hlayela mhaka yin'wana n'wina swivulavuri loko mo ze mi twa vanhu loko mi kha mi vulavula se va vulavula va nga ha mi yingiseli hetani. Mayeke. Mayeke. N'wanati. A ri dyiwangi hi swinyanyani rito ra mina ri ta pfuleka. Eka vafambisi va ntirho wa namuntlha, vafundhisi, van'wanati na tihosi ta hina to huma eMozambique, Swaziland, Malawi, Zimbabwe, Mtubatuba, tihosi ta hina ta la Limpopo na le province hinkwato, hosi Mhinga na vaakatiko, vayimeri va mfumo, vafambisi na vahaxi va switichi swa tirhediyo, Munghana Lonene, Radio Mozambique, Mala FM, GCR, Hlanganani FM, lava nga pfuna na le ka ntirho lowu ku wu humelela. Ndza mi xeweta hinkwerhu. Namuntlha hi hlanganile haleno hi ri rixaka ra van'wanati edzongeni wa Afrika. Hi hlangana endzhaku ka 130 years endzhaku ka loko vakoloni va pandile kumbe va endle mintilikano ya Afrika va phakelana tiko lera Afrika. Hina hi ri van'wanati namuntlha hi tlangela 10 ra malembe nhlangano wa van'wanati lowu namuntlha wu nga mi rhamba wu simekiwile. Mi ta yima na mina leswaku 10 ra malembe a hi swilembani, ngopfungopfu loko mi kha mi fambisa nhlangano lowu nga ri ku na swi le mandleni, mara van'wanati hi ri kona. Namuntlha ni ri eka hina van'wanati hi ri marhavi yo hlaya swinene, marhavi ya Malenga, rhavi ra Makwakwa, Mkhwanazi, Masangu, Manyike, Matola, Mshini. Hinkwerhu loko hi hlanganile namuntlha haleni hi tele ku ta tlangela van'wanati. Rixaka hi rona ri ri roxe rixaka, hi rona rixaka leri a ri kona na hi nkarhi wa va Alexander the Great. Rixaka ri ve kona na hi nkarhi wa va Cecil John Rhodes. Ri lwile na ma-Voortrekker ri va hlula hi va 1836. Ka ha ri rona rixaka leri ri nga hambanyisiwa hi minkarhi ya va ma 1885. Ri ve kona ni hi nkarhi wa xihlawuhlawu laha ri nga ponisa Vatsonga Machangani ku mintiwa hi Vavhenda, Valoveli na Mapulana na van'wani lava rhangeliweke hi hosi Adolf Sunduza Mhinga hi minkarhi yaleyo. Hi yena a ri nhlalala ya ku famba a hlota lava a va kha va dyiwa ririmi na ndhavuko hi tinxaka leti ni ti vuleke. Rixaka leri ri rhangeriwile hi minkarhi ya Professor H.W. Ntsan'wisi, hosi Majeje Mun'wanati, ku kondza va hundza misaveni. Van'wanati, ni ta pfa ni xeva na hi ririmi ra vadyi va nhlampfi. The Van'wanati acquired land through conquest from Vilankulu to Dwars River. It's all Maluleke land. Lava va nga swi tivi ku Vilankulu ni vula hala wu huma dyambu loko mi ta hela straight mvhemu ya a Vilankulu yi nga Anyembani ku ya fika a Dwars River laha mi tekaka a ma-talks le ka N1 a ku ri tiko ra van'wanati hi nkarhi walowo. Van'wanati a hi swi switsongo leswi hi va hi ku rixaka leri kha ri swi endla. The land under the Maluleke tihosi was acquired through these processes, including assimilation and distributed to other clans laha hi kumaka kona vavasati lava hi nga va teka hi ku kurisa rixaka. Van'wanati, Ku fika ka nkarhi wa sweswi i rixaka ri ri roxe leri ri nga na tihosi to tala ku tlula tinxaka letin'wani eka Vatsonga Machangani laha Afrika-Dzonga. Ni ngo mi tshwetelanyana tintsongo hi ko hi na hosi Mhinga kwala hi nga kona, hi na hosi Xikundu, Xigalo, Nkuri, Mulamula, Nhlaniki, Majeje, hinkwavo lava tihosi letiwani. Loko mi hlayela aka ti-senior traditional leaders a ku na rixaka rin'wana ri nga na tihosi to ringana na leyi. Van'wanati, ku ve na mutsari un'wana, ku na mutsari un'wana hi va nge i Chika Onyeon, i vule leswi landzelaka. Open quote, when you are incapable of understanding your history, you are incapable of understanding the present or the future. Hikokwalaho ka leswi boxiweke laha ehenhla, mindyangu ku katsa na tihosi ta hina hi vone swi fanerile ku tihlanganisa na ku hlanganisa rixaka leri nga hambanyisiwa hi nkarhi lowu ndzi wu vuleke ekusunguleni. Hi ti 13 ta March 2005, nhlangano wu simekiwile eXingwedzi Camp. Evumbiwa byi amukeriwile hi ti 27 ta April eka Nhlaniki Traditional Office. Van'wani lava va nga kona i timbhoni ta leswi ni swi vulaka. Evumbiwa bya hina byi katekisiwile, byi hlutiwa, byi hleriwa hi Judge Maluleke Mun'wanati. Va ku leri i vumbiwa rin'wana ra matimba. A ku ri ti 1 ta October 2005, laha hi nga vona ku himpela vumbiwa leri nga hleriwa hi judge wa hina Mun'wanati i ra le henhla hakunene. Judge Maluleke, yimisani voko va mi vona. Lowu a hi nhlangano wa a hi tivaneni, hikuva hina van'wana ti ha tivana, kambe a hi nhlangano, i nhlangano wo hlanganisa rixaka, wu sirhelela vukosi bya rixaka, ku va na xiave eka ikhonomi ya tiko. Van'wanati a hi humi eMozambique, kambe hi kumeka kona, hi kumeka ni le Malawi. Lava nga va ku va huma eMozambique ku nga va lava nga ta endzhaku ka 1885. Van'wanati a hi humi eMalawi tanihileswi ni vuleke swi le Mozambique. Khume ra malembe lama nga hundza, nhlangano wu kote ku fikelela van'wanati lava nga edzongeni wa Afrika, ku kota ku tsala matimu ya hina hi vuntshwa, ma hlengeletiwile ha tinyungubyisa ha woho. Vumbiwa bya hina byi fuwile swinene, byi na swikongomelo leswi nga se fikeleriwaka, kambe loko ho tirha ku fana na vusokoti hi ta humelela. Hi fambile marendzo yo hambanahambana na komiti ya vulavisisi, hi fika laha hi lembe ra 2013 hi vone swi fanerile ku hlangana na marhavi yan'wani laman'wani ya van'wanati lama ni nga va hlaya ya Mkhwanazi na vamakwakwa. Kambe ku fika sweswi hi 2014 hi kotile ku ya fikelela na le ka lama a ma salele ndzhaku ku fana na Swaziland. Hi 2013 hi yile eKapa Vupeladyambu eCape Town ku ya dyondza matimu ya ma-Voortrekker hi nyimpi ya hina na wona ya 1836. Khume ra malembe lawa ya hundzeke a swi hi olovelanga ku fikelela swikongomelo swa hina, hikuva minhlangano yo hambanahambana ku na tinxaka ta mune ta vanhu leti landzelaka. Endzeni ka organization yin'wana na yin'wana hi kuma ku na ti-bystanders, ku na ti-weak links, ku na ti-loose cannons. Tinxaka to sungula ta hohlota, kasi liya ya vumune ya ti-champions ya aka. Kambe hambiswiritano va hi nyika matimba yantshwa. Nhlangano lowu wu vumbiwile hi swihluke swa malenga, ku nga ri hi tinyimba ta yena. Hi laha vanhu va mune va nghenaka kona. Hi vile na minkunguhato yo tala kambe hi tsandzekile ku yi simeka hikokwalaho ka ku pfumala swa le mandleni, kambe van'wanati hi ri kona. Hi na minongonoko leyi landzelaka kusuka eka minkunguhato ya ti 22 ta March 2014. Bursaries and sponsorships yi championiwa hi Mugwena Maluleke. Lahawani hi lava leswaku mun'wanati un'wana na un'wana kusukela namuntlha loko ni chika laha a famba na swikolo hinkwaswo leswi nga kona laha aka matiko ya van'wanati, a langa n'wana a n'wi yisa yunivhesiti loyi a nga swela eka vana lava nga swela, hi ku hina van'wanati hi tinyiketile ku hi ta va na basari na ti-sponsorships leti hi nga ta pfuna vana vo fana na valava na valava va swi kotaka, mara hi languta ngopfu lavo swela hikuva hi vona lava va hetelelaka va ri ti-drop out, ivi va tlhela va famba va endla swo nwa mabyala na tinyawupe leti nga kona masiku lawa. Hi na career guidance. This program yi na Professor John Maluleke. Va nga yimisa voko mi va vona i xingomantanda. Disaster management i brainchild ya delete Collins Chavan leyi sweswiwani yi rhangeliweke hi Magezi Daniel Maluleke. Loko a ri kona la kusuhi mi nga n'wi bela mavoko na yena. Loko hi heta namuntlha endzhaku ka ntirho lowuwani hi ta ya simeka foundation na investment company leyi hi lava ku yi rejistara ku hi ta kota ku investa eka rixaka leri ra van'wanati. Mo ni mi byela swin'wana, vanhu a va swi tivi ku ti-insurance hi to ti nga tswala tibangi. Loko mi languta ABSA yi tswaliwe hi Liberty Life. Loko mi languta First National Bank yi tswariwe hi Momentum. Se loko no hlaya swona swi tele ngopfu. Loko mi languta Nedbank yi tswariwe hi Old Mutual. Se mi nga ti tekeli hansi loko mi vona swilo va ku insurance. Hi swona leswi hi lava ku ya swi endla. Building van'wana ti-village laha hi nga ta hlangana kona hi ri rixaka ra van'wanati, handle ka ku nkarhi wun'wani hi ku hi ya aka hosi Mhinga, hosi Nhlaniki, hi ya swi endlela kona. Se leyiwani van'wanati ni kombela ku hina ti-engineers na hinkwavo la loko hi suka la un'wana na un'wana a teki xin'we xa leswi ni nga ta va kha ni swi hlamusela a swi yisa mahlweni. Hi na ofisi leyi hi lavaka ku yi aka ya van'wanati, xitandi hi xi nyikiwe xona na pulani hi na yona ya very cheap, mara hi kombela ku n'wina van'wanati na n'wina va swivongo leswin'wana mi nga hi seketela hi ku hi tekelana na n'wina. Hi fanele hi tlhela hi establisha a professional network laha hi nga ta kota ku va hi tivana hi network hi ri van'wanati na tin'wana tinxaka. Erecting monuments, hi ta lava ku aka ti-monuments emasirheni le marhumbini ya vakokwani wa hina. Hi ta nghena le ka mhaka ya farming leyi hi dyiwaka hi Semi Mhinga. Hi tlhela hi va na a health education leyi yi hetiwaka hi Sylvia Mhinga. Sweswiwani hi na a newsletter leyi na yona a yi ta kota ku pfuna ku generate income aka nhlangano lowuwani ku hi kota ku va hi funda tin'wani ta ti-projects leti hi nga ta va na tona. Mhaka leyiwani a yi olovi hi ku va mhani wa hina na vapapa wa hina na vasesi na vabuti a va swi koti ku hlaya leswi swi humaka aka internet hi ku i ma BBT. Minongonoko leyi hi nga humelela ntsena Eka minongonoko leyi loko van'wanati hi nga ti xaxameti na swirhalanganya swa ku fikelela ku vona swilo hi tihlo rin'we nakona hi vulavula hi nomo wun'we swi nga leswi landzelaka: barriers to finding common ground. Assumption: I already know what others know, feel or want. Arrogance: I don't need to know what others know, feel or want. Indifference: I don't care to know what others know, feel or want. Control: I don't want others to know what I know. Xo hetelela, in the history book, we decided to take the manuscript to all Van'wanati who contributed information for verification. And secondly, to accommodate all Van'wanati visited in the last 2 years, the verification will be completed by December 2015, and a decision will be made when officially launched the book. Hi fanele hi va na xivono xin'we hi ri van'wanati. Van'wanati a hi tiveni leswaku eka xin'wana na xin'wana lexi munhu a xi endlaka, xo sungula munhu u fanele a va na ku navela, xa vumbirhi ku tinyiketela, a tirha ivi ku va na mbuyelo. Un'wana wa mutsari Dr. Miles Munroe i vule leswi landzelaka, open quote: "Vision is the source and hope of life. The greatest gift ever given to mankind is not the gift of sight, but the gift of vision. Sight is the function of the eyes, vision is the function of the heart. Eyes that look are common, but eyes that see are rare." Close quote. Ku hlangana ka hina hi ndlela leyi yi ri yin'we ya ku pfula ku vulavurisana. Loko hi hlangana hi pfula ku vulavurisana, hi ta kota hi fikelela leswi hi tsakelaka ku fikelela swona. Mutsari un'wani William Rusted, open quote: "The first time you say something, it is heard. The second time, it is recognized. The third time, it is learned." Close quote. Hi lava va Caleb na va Joshua eka rixaka ra van'wanati. Mayeke! Mayeke! N'wanati! Laha ni nga yima kona, vafambisi va ntirho mi ta ni khomela, a ni kombela ku 5 minutes ya le ka research committee. Leswi a ni nga swi hlaya swin'wana hi leswi va research committee a va ta swi vula. Ni kombela ku hindzisa leswiwani hi ku rhumiwa hi nhlangano wa van'wanati. Hi komberi tiko ra ka Mhinga, Xikundu na Xigalo ku va hi lavela vana lava va nga a ti-primary, lava va nga ka va grade 4 to maybe grade 5, 6, 7. Ku hi ta kota ku va hi va xavela uniform na tintangu. Loko ni vulavula uniform i tintangu na hembe na hinkwaswo sweswiya swi helerile. Se swilo leswi humelerile, hi xavele swikolo swa 5. Se a ni ta kombela ku loko ma-principal ya swikolo leswiya ma ri kona laha kusuhi, uniform a yi fanele yi tshinerile, a ni kombeli matsalana ku va ni tekela yena a butini va ta yi veka laha n'wana na n'wana a yi vona. Se ni ta kombela ma-principal manharhu ma 5 ma swikolo leswi ndzi swi vuleke leswi ni hi faneleke ku swi nyikela ku ma ti tshineta haleno ku va ta kota ku va va ta pfunana ku sota nhundzu liya. Kasi Leswi hinkwaswo mo ni hlaya swikolo leswi nga ta kuma uniform, vana lava nga ta kuma uniform i Rhangani ka Mhinga, Xilungwa ka Mhinga. Okay, uniform le kuteni loko na ha ri ku hlayeni, Manavela Xigalo, John Xikundu Xikundu, Mayeke Xikundu. Se hinkwavo lavawani va ta kuma uniform kusukela hi Monday, ni sure ku vana lava va ta va va tsorile va ya kahle titlilasini va nga tinyumi. I vana lavo swela, a hi lava vatswari va vona va tirhaka kahle. Yin'wana ya ti-principal hi leyiwani. Kasi ka secondary schools hi kombeli leswaku hi va identify swichudeni leswi nga outstanding ka maths and science. Swona swi ta kuma ti-tablets leti nga na 3G na Wi-Fi. Se va kume a ri Pambeta, Basopa na Adolf Minga. Van'wanati ni nkhensile ku va ni hindzisa xiyenge lexi. Leswo tala hi ti-principal leti ti nga vitaniwa ka swikolo leswi va ta vonana na Sis Edna hi ku hi vona a va taskiwe ntirho lowuwani, va avelana uniform leyiwani hi ku a ha ha kotangi ku ya landza n'wana hi yexe, hi te vona a va landzi vana va va identify loko va va kumile. Loko size yo va yikulu hi ta va nyika ti-receipt ku va ya cinca. Kambe swi nyikeriwe hi khampani ya N'wanati George Maluleke Malmesh. Va ake swikolo swo tala hala ka Xikundu. Se ti-tablets leti ti nga ta nyikiwa ti nga ri ku kona lahawani ti nyikiwetiwe hi tatana Hitler Maluleke. Tatana Hitler yimisani voko va mi vona. Nankes. Okay, hayi va fikini vantshwa i vanhu va ku tlhariha, va hatle va fika hi xipidi xin'wani. Va ra swi tshamisekangi ku va vafambisi va ntirho va tlhela va tikhomela swixambulele hi voxe. Va ta wu fambisa njhani ntirho va tikhomele swixambulele? Ndza khensa. Ndza khensa eka mufambisi wa ntirho, eka hosinkulu Xilungwa wa vumbirhi, eka tihosi hinkwato ta van'wanati kusuka eAfrika-Dzonga, Mozambique, Zimbabwe, KwaZulu-Natal, Mtubatuba, Swaziland, eka tihosi hinkwato to hambanahambana, eka EPP Mhinga, eka varhangeri va mfumo kusuka eka national, province, hambi ku ri local, eka vurhangeri byo hambanahambana kusuka eka tindhawu to hambanahambana, eka vaakatiko, eka van'wanati. All protocol observed. Mayeke. Wanati. Mayeke. Wanati. Hi mina Vonani Maluleke, chairperson ya Van'wanati Youth SADC region. As a chairperson, I would like to share with you how it happened to form a functional youth wing of the organization. On the 30th May 2015, me and Joshua made a presentation to the Bangwanati executive in Mokopane after realizing that youth is not active, and that was a worrying factor. We need a proactive youth. The EXCO committee then decided to give us a chance to form the functional wing, provided the following, to follow the Bangwanati constitution and guided by their programs. The two of us then decided on the portfolios, Joshua as a Secretary General and me as a chairperson. At the moment, we only have 3 members who are officially serving at the youth committee. The third member committee is Chris Mahungu, who serves as the committee member and helps as a graphic design of the organization. The full committee of the youth need to be addressed in a serious way. The plan going forward is we will co-opt members who want to be part of the Youth Executive Committee of Bangwanati. I urge all youth to come to party to join the Bangwanati train. Let's welcome Heritage Month with both hands, as the executive has decided this month that Bangwanati is, this month is the Bangwanati month. I urge all Bangwanati youth to take this on our hands and say, this is our time in our lifetime. From Youth Desk, we have youth programs that we feel that we need to implement. As mandated by the EXCO committee, the newsletter was born. Others include bursaries, information session, group lectures, and etc. The newsletter was the main mandate from the executive that was given to youth to make sure that the newsletter should be in place. As youth, we want to be on the forefront where decisions are made. The first step we will be to mobilize youth in our area, advise the office through the newsletter editor, and then the request will be made, and the request will be handled in workshops, sharing information session, career choices, as well as to work, workshop and share information, as this will limit dropouts after completing grade 12. But that will be catered by the bursaries and sponsorship programs. We need to seek information in every way we can. We have Bangwanati who are willing to share information with the rest, but the challenge is, where are we? Open quotes. If I have seen more than others, it is because I have stood on the shoulder of the giant. I am all that I am because of people who worked with me as we climbed the mountaintop together and built out that great company. That was by Isaac Newton. This shoulder of Gunyule and Malenga and others, they make us to see from far. Bangwanati, we have interesting history to share with the world through our youth. We have power and energetic to carry such a task at our villages, universities, work, and everywhere we can possibly meet in numbers. Let us preach one speech that we don't want to get lost anymore. Bangwanati clan unleashed today information that will take you home, a warm home, Bangwanati home. If you know where you come from, it's easy to know where you are going. I urge Bangwanati youth to seek information of where are we coming from as a clan, and that will definitely give complexion of your future destiny. Our voices echo from the high mountains and deeper valley of Africa. Our eyes shines when we look at the sunset from the east. Birds sings our praise as we are kings of Africa. Animals salute our presence as we pass by. Ants runs with their stomach up at the summer day to marshal us while we pass. We use breeze to see and know where we're going and smell the danger. Trading is our game. We are African living in Africa. We are the chosen. All eyes is on us. We are the great ones. We are cradle of a kind. We are Bangwanati. Bangwanati. Youth, let us take ownership in every project that the clan partake. Everything happens for a reason, as it is too late. It is not too late to play a crucial role to your family or clan where you belong to. Deadwood don't die twice, but once. And when the new one is ready to carry the responsibility when that happens. We did not get voted, but we were born in this family, facing with this big responsibility to taking care of the legacy which was left by our forefathers. For us to preserve our tradition, we need to form groups where we'll render traditional dances, sketches, and other activities during events. Bangwanati, you are walk tall, and there is nothing to hide. You need to walk tall as there's nothing to hide. In fact, there's more to shine for. Minge hi mi tivisa hi mi tshwetanyana hi ta vantshwa. Hina hi Van'wanati. Hi huma hi le amaqhivini lamakulu ya Afrika. Hi kondza hi ta fika le anyandweni, aka Tlholame, adzundweni na le Xingwedzi ni le ka tindhawu tin'wana. Hi Vatsonga hina, hi vadyi va bangu, hi vacopi va ku hlonga. Hi hina vo ala ku pfukiwa, hi hina vo sungula ku halata ngati ya vakoloni. Hi vahloti va tindlopfu, hi dlaya, hi dya nyama, hi teka timhondzo hi ya a India, hi ya cinca hi kuma miceka. Hi davule mananga tiko xa ha etlele. Lavo ta hi le matlhelo va te va kuma leswaku ha tindlopfu hina hi hetile hina van'wanati. Loko hi tshamile hi tsundzuka ekaya a ribuweni ra nambu wa N'wanati laha a hi dya kona tihlampfi. Hi velekiwile hi ri na ngati ya wasi, blue blood. Hi rixaka ro ke swicele. Hi vahlayisi va tinxaka timbe. Hi hina Vatsonga va xiviri hina. Michongolo i mincino ya hina loko hi tsakile. Nyimpi a hi chavi. Ku swi lavisisa kahle hi hina vinyi va misava leyi. Hi va ka macimba ya tihuku. Hi hina va ku lema rihlelo. Loko hi tsakile hi bonga hi ku mayeke. N'wanati. Mayeke. N'wanati. Leswiwani hi swona swi nga endla leswaku ku va na vanhu lava nge hi hina vadyi va hlampfi, hi tshama le adzundwini. Hikuva loko va ku ta va hlampfa, hi langutisile hi ku hina a hi tluriwi hina. Hi ku lava vo ta i va hlampfa va tinxaka timbe, hina hi to tshama kwala a ribuweni ra nambu hi dya to tihlampfi teto, na hina hi va hlampfa. Hayi n'wi beleni swinene mukulungwani, belani vonani mukulungwani. Se nkarhi lowuya wa ku va hi ta tiviseriwa vuendzi bya hina hi tatana Maluleke ML na SS. Me ni tolovele ku va vitanisiwa swo SS. Loko hi ku Maluleke se swa leha, va ti tiva SS. Ni tshemba ku va ta swi ba ku fana na movha luwa wa SS. Wa tsutsuma luwa, na vo va ta swi tsutsumisa. Inkomo vafambisi van'wanati va Ndhavezitha, hi tsakela ku mi tivisa lava va nga hi kandziya esikwini ra namuntlha leri ri hisaka kambe ku ri karhi ku tsokombela. Mo hi ku tsutsuma kumbe hi rivilo ni mi tivisa leswaku exikarhini ka hina hi kandziyiwile hi van'wanati va Makwakwa lava humaka etikweni ra Malawi, laha kusuka kona ku ta haleno swi va tekaku masiku mambirhi kumbe manharhu. Hi ta va kombela va suka va yima le athendeni number 1 kwale Mzimkhulu. Loko va yimile a va yimise mavoko va tlhela va tikomba leswaku va kona. Hi va beleni mavoko swinene ku va amukela. Exikarhini ka vona hina lava va nga yimela tiyindlu ta vukosi hi ku hambanahambana bya vukosi bya ka Makwakwa van'wanati. Se ha mi amukela swinene ku va kona haleno. Hina van'wanati va ku huma a Chiredzi a Zimbabwe, van'wanati va ka Maluleke va ka Rusenga, hi ta va kombela va suka va yima laha va nga kona na vona. Hi tshemba leswaku va le tent number 1. Hi lava ya va beleni mavoko. Exikarhini ka hina hi na vamakwerhu lava va nga ta tlhela va hi pfhumbisela haleno, ku nga va ku huma kwale KZN a Phongola. Hi ta va kombela va suka va yima. Mi ta swi vona ku van'wana ti ha rhandzeka, ha rhandziwa. Loko u rhandziwa swi vula leswaku u sasekile. Van'wana ti hi valavo va nga yima ethendeni rorolero va ta hi pfhumbisela ntirho wa hina esikwini ra namuntlha kusuka a Phongola, a hi lomu kusuka lahawani. Nakambe hina van'wanati lava sukaka eSwaziland, lava na vona va nga hi kandziya namuntlha. Mi ta va vona va mbale xiswati, kambe i van'wanati, i va ka Makwakwa, i vatukulu va ka King Sobhuza. Hi ta va kombela va yima kwakweni. Akuyeme usukume nalaba fowethu ute nabo, sinibone siniyamukele. Nabo ke bavele eSwatini, bake basiamukela khona le eSwatini, sangena nasebukhosini la bathi akungenwa. Hi nghenile hina van'wanati ivi heta hi kuma na van'wanati. Exikarhini ka hina la hina vamakwerhu lava va nga vanghana swinene va Van'wanati, the best friends of Van'wanati, the Big 10 Radio Mozambique va kona la. Na mixo a ni mi byela leswaku a hi ri moyeni hi karhi hi vulavula eka province ya Nyembani, Gaza na Maputo. Hi ta mi kombela mi yima vufambisi bya Radio Mozambique laha mi nga tshamela kona. A ni va voni, ni ta vona hi ku tshuka lava nga kona. He lava ya le va beleni mavoko exikarhini ka vona leswaku n'wina mi ta tsaka, mufambisi kumbe vafambisi. Vayingiseri va n'wina la va lava ku vona ku who is Figurao. Tatana Figos wa nga yima nyana laha u gima nenge hansi ta va ta ku bona, va ta tsaka Van'wanati va ku twa. Tana u ta fika haleno ni nga kona na u ta buyisa vayingiseri va wena na ku xeweta vatirhikuloni va wena lava va nga eka Munghana Lonene na Mala FM. A hi beleni mavoko Tatana Figurao loko a karhi a ta haleno. Hi lava papayi Figurao. Mi ta n'wi twa a ku mi yingele Eduardo Figurao kusuka eka Maputo. Mi losela vayingiseti ku hinkwenu mi ni yingelaka. Khani mamu makhisimusi lamanene. Hi yena papayi Figurao yaloye. Se va ka hina Radio Mozambique yi hi tisele switichi swinharhu kusuka ka tiprovince tinharhu kwala. Va karhi va haxa hayi la kaya, va haxa le eMozambique. Hi twile ku karhi ku ndunduzeriwa swinene hi ntirho lowu le Mozambique loko hi karhi hi haxa ni mixweni. Nakambe hi kandziwile hi va vukosi bya Kangove lava nga kona exikarhini ka hina. Hi ta kombela lava nga ta na hosi Ngove kumbe lava yimelaka vukosi bya Kangove, ma swi tiva leswaku hi xintu xa Xitsonga hosi a yi yimisiwi, kambe lava teke na hosi Malandza a hi yimeni hi mi amukela, mi ta hi yisela mahungu ya ku amukela. Hi valavo va beleni mavoko, van'wana ti va ri tano va ri hi mi amukerile va vukosi bya Kangove, hina n'wina na hina. Hi tlhela hi amukela va vukosi bya ka N'wamitwa, hi van'wana va vanghana va Van'wanati va hi kandziyile na vona va kona kwala. A va tlakuki va yima hi milenge va hi va bela mavoko, hi lavaya hi khensa swinene. Hina vamakwerhu va ku huma eFobeni eka Mujaji va kona kwala xikarhi ka hina. A ni tivi ku va tshamile hi kwini, kambe va nga yima va yimisa mavoko mi va amukela. A ni va voni, loko mi va vona va beleni mavoko. Okay, va beleni mavoko, hi khensile. Van'wanyana hi ta mi tivisa loko hi karhi hi vonana, mi ta vona ku ri ntalo wa vanhu wu endla leswaku mahlo ya copeta. The Big SS. Inkomu Van'wanati na mina na mi xeweta. Ni khensa swinene eka vafambisi va ntirho N'wamugwena na Matshama. A ni nge leyi ngopfu, ni ta tsutsuma swinene hi ku i nga ri dyambu ra hi zamazamanyana. Eka van'wani lava hi lavaka ku va tivisa exikarhi ka hina, mo ni sungula hi muamukeri wa ntirho wa Van'wanati ku nga vona hosi Xilungwa va vumbirhi Mhinga. Ha khensa Mun'wanati loko mi swi kotile ku nyika Van'wanati ndhawu ya n'wina leswaku va yi tirhisa. Ni tivisa nakambe exikarhi ka hina eka acting GM Mr Mavasa MD va Vhembe District Municipality. Mi nga yima va mi vona, a ni mi voni na ntshembo va mi vonile. Hi lava hala i jaha ra mugingiriko swinene, a ri lavi ngopfu no tshama hansi. Hi tivisa nakambe acting municipal manager wa Thulamela Hlengani Emmanuel Maluleke. Va nga hi yimela hala Thulamela, hi lava ya. Ni tivisa nakambe Professor Risenga Maluleke lava nga tshamisa kun'wana halaya na ntshembo leswaku va yimile loko ka ni nga va voni ku matihlo ya mina ya xota hoyi lava hala ka tende leriya. Dokodela John Maluleke mi nga yima va mi vona khulumani ehe i xibyinyana. Ni tlhela ni yimisa nakambe Judge Mavizweni George SS Maluleke va nga yima va mi vona. SS ve ri movha wo tsutsuma swinene ni swi voni mi hatle mi suka mi yima. I va ni tlhela ni acknowledge lava va nga hi pfuna leswaku ntirho lowu wu humelela ku nga va Maitiko Funeral Undertakers, Rixaka ma va vona hi lava ya va vekele na xitendara laha tlhelo. Hi khensa va Mashamba Incorporated Attorneys, hi khensa va Vhembe District Municipality, Nyeleti Engineers, Thulamela Municipality, Matsila Community Development Trust, hi Malamush Enterprises, Malumash, The Big Four Funeral Services, HWA Engineers and Project Managers, Papazela Funeral Undertakers. Tanihi laha hi nga vula ha koho loko van'wani va karhi va fika hi ta va hi karhi hi mi tivisa vona. Mayeke inkomo vafambisi. Ku kombisa leswaku rixaka leri ra ka Maluleke ra van'wanati ri andzile na le Malawi va kona. Hi yo mhaka me ni khoma hi tingana loko ni vona ma-Afrika Dzonga hi xanisa vanhu va ku huma ematikweni ma le handle. Loko mo twisisa ku why va ri la tikweni ra hina, mi nga chava ku mi byela ntiyiso na ku va vula ku i vanhu vo huma matikweni ma le handle. I swiyimo, i ku kala ka ntshamiseko ematikweni ya vona. Leswi swi nga humelelaka na kwala Afrika-Dzonga loko mi languta leswi humelelaka la tikweni ra hina, a ni vuli ku ri a na ku tshemba instability leyi nga ku humeleleni sweswi mi swi vonaka swi nga endleka siku rin'wanyani na hina hi tikume hi a ku chavela hwawa va Zimbabwe. Vanhu lava loko hi ri na vona laha hi va khomaka ku biha. Se ni tshemba ku hina van'wanati lava a hi nga swi tivi ku va kona na le Zimbabwe, Mozambique, Malawi, hi ta kota ku ya mahlweni hi byela vaxaka vanghana lava hi hanyaka na vona ku ri a hi treateni our fellow Africans kahle. I swiyimo leswi nga endla ku va laha. Hina hi nge yi Zimbabwe a ni hi dya hi xurha, hi nge yi hi dya hi xurha na rhandi ya hina na dollar a swi fani ya le na Zim dollar, hi mhaka ku hi dya hi xurha. Vona va tale hi ku a va dyi va xurha, a hi swona? Vayeke. Vayeke. In Malawi, I will first greet you in our local language, Chitumbuka. When we say Monile, you say Monile Mose. Monile. Monile Mose. Muliuli. You are stuck there. The guest of honor, the chairman of the Wanwanati Association, government representatives, all sisters, brothers, fathers, mothers, grannies, and all protocols observed. I think, to begin with, I would like to thank the chairman and the organizing committee of the Wanwanati Association for inviting us from Malawi to this grand celebration. On behalf of all the Makwakwas from Malawi, I feel humbled to stand before this gathering. I'd like to acknowledge the spirit of searching for relatives that prevails in the association. Without that, I don't think we would have been here. When you followed us to Malawi in 2014, we could not believe. Hello? When you followed us to Malawi in 2014, we could not believe the 52 man and women delegation that went to Malawi. You introduced yourself to us and share little stories which has some common human elements amongst ourselves, and we felt relieved to this. Briefly, it started as a mere fluke and puzzle when there was a mediation between a colleague of ours who is not one of the Wanwanat, Mr. Musisia. He's a resident of Mzuzu. It's a northern town from Malawi. So he broke the news to one of us that there are the Makwakwas from South Africa, the Mwananatas from Africa. Fortunately enough, even in Malawi, we are still called the Mwanatis. Unfortunately, maybe because of the language, from Wanwanati, we are just called Mwanati. So it was easier to identify us. So he met, fortunately enough, he met me, and I broke the news to the elders in the village. They accepted that the team visit the country. You know, it's not easy to do that one. So when this was explained to the elders at home, they were happy, and somehow fiercely or in doubt, they accepted that you go to the country. After that visit, I know the chairman and all the Maruki called Makwakwas in Malawi crowd foul for the Ngoni barbaric wars which separated us. Of course, it was explained of why we are not the Ngonis, because all this time we believed that we are the Ngonis. And we are coming to Malawi, revealed to us that we are not the Ngonis. So that one gave hope and relief to us. Mr. Chairman, it is not speculation that our lifestyle has greatly changed with passage of time. Of course, we speak Tumbuka, Chichewa, and you speak Tonga. In short, each one of us has a language of his conscience. In our case, because of being long-time aides and royals of the Ngonis, we have direly suffered a culture of assimilation. Our culture has been assimilated by the Ngonis, such that we can't even be known by what we are supposed to be. We do all things done by our masters, and our masters, I mean the Ngonis. Our culture has been submerged over time. This reunion will help us to recover some of our culture. It may not be all, but mostly, and we are fighting that almost 50% of our culture should be recovered. Mr. Chairman, library history speaks volumes of our minority, that we are made spears and back barriers over superior Ngonis. Of course, we are made, as you can say, infant soldiers, and the Ngonis could come behind us, and we could perish, of course, on the way, because we are the first to face the calamities. We had no authority before them. By grace of God, the remnants which grew into a big Songa tribe have been rediscovered and reunited with our brothers and sisters from Zimbabwe, South Africa, Mozambique, Swaziland, and all over, not forgetting the host, RSA. We therefore are not Ngonis, but Mwanati, under the Maluleke and Makwakwa drive the pride of our birthright. With this, I declare we are now reunited. In this maiden statement, I should be making a big mistake if I do not discuss the challenges we are facing in Malawi. First is human and social challenges, and second is economical challenges. As human beings, our livelihoods needs a variable esteem. Since in memorial, we have remained a small lot of aids to the authorities under the Ngoni's tutelage. To date, we still know down to them, whether on trivial or pertinent issues. You cannot just go to the Ngoni and express yourself without following or maybe kneeling down or whatsoever. The highest portfolio we have attained in 185 years of wilderness is Umlumuzana. According to the lineage, that is the smallest. And amongst us, We have come with the village headman, which is the last that they can give to the Makwakwas. A human being, we have gaps in understanding the memoirs and certainties of our generality. Some members at home back in Malawi do not understand this reunion. We suggest that a platform be developed to help ourselves learn the genesis in depth regarding our sister and brother road. This therefore calls for another visit to Malawi by your association. You know, it is difficult to penetrate to an association or a grouping where all along people have believed that we belong to this type of culture. And for you to separate them from the rest of the people, it is very difficult. So you came, you introduced yourself. We have had problems maybe to go deeper into that. And fortunately enough, some few understood this, and there's still a challenge, because I feel from the understanding that it's not only the Makwakwas that are there. You talk of the Masangos. We have the Masangos in Malawi. You talk of the Valoyos. We have the Valoyos in Malawi. Them too need to be discovered or be told of this information. On economic challenges our country is facing through troubled waters, economical and Maluleke Makwakwas of Malawi are not exception. Our families and the Nkosana's group village heads are languishing in abject poverty. We look after extended families, which have old people, orphans, HIV sick persons, those with disabilities, and many more. The introduction of a bursary is a stepping stone in this reunion. From the magazines that you print, with this version of provision of the bursary, fortunately enough, we are privileged that you do send us this. So it is a privilege that these bursaries will be a stepping stone in this reunion. We therefore ask your consideration in this regard. In addition, brothers and sisters lack school fees and some necessities. If this could be extended to other countries, maybe Malawi, and establish this. We believe that employment here in South Africa, it is not a secret that South Africa, it is almost a hub of Africa economically. And most of our people trek down here to South Africa to look for greener pastures. So if opportunities arise, the people should be given those opportunities from our country to benefit from that through proper procedures, of course. Mr. Chairman and the guest of honor, before I wind up, I would like to give you hierarchy of our structure of the Makwakwas in Malawi. We have the Nkosana, which you are already aware of, and the group village headman and the village headman on the bottom. All these discharge their duties within the intracapacity and jurisdiction of traditional authorities. And from our area, the traditional authorities are the Jeres. The Jeres are the Ngunis. So a throne which in Muzimba district is anchored and only restricted to the Jeres of Nguni tribe. From Ezwereni, Mpherembe, where all of us have come from, our group village headman heads are Mavekani and Boma Makwakwa. These are the leaders who have approved our attendance at this celebration. Finally, when the Mwanati came to Malawi, they visited only one area. I wish to inform you and everybody here that we are scattered to three areas in Muzimba. That is Ezwereni, in TM Mpherembe, Mutwalo, and Embangweni, TM Zukuzuku. When you'll be visiting us next time, we'll take you to those places. Of course, we have already started spreading the news of this and the welcome to this. So we don't think we'll have problems to introduce you to those. Of course, it was difficult for them to accompany us. Just 3 months ago, there was this xenophobia attack, and most of the people were afraid to come here for fear of that one. Let me be open with you here. When they heard that we are coming here, it was not easy for us to be approved to come here with that which we held and we saw on TVs. So courageously, with the encouragement from the chairman and his team, he encouraged us and he said, don't worry about anything, just come, you are invited. So here we are. And fortunately enough, or fortunately, we are only 6 of us that have made it to this function. Otherwise, ladies and gentlemen, with this brief statement, on behalf of the village headman, Tom Makwakwa, who is with us here, maybe if he can just greet you just 1 minute, I don't think, with your permission, sir, because we have him here, I don't know if he can do that one. Yeah, if he is around, call him. Tom Makwakwa, may you please come forward. As he's coming, as was said, that one is our leader of delegation, village headman Tom Makwakwa. Then with us, we've got Pirilani Makwakwa. Of course, that one is a direct brother of me. I'm the firstborn, and Wilfred is the lastborn. At one time, he lived here in South Africa. We have Honest Makwakwa, we have Philemon Makwakwa, and Evans Makwakwa. So we are the 6 of us that have made it to here. As I said, it was not easy for us to make it. We had to face some challenges. All in all, I thank you very much and your attention. God bless you. Mayeke. Mayeke. How are you? Oh, sorry. I'm very glad to be with you, the Malulekes, here in South Africa, and again in Zimbabwe, in Swaziland. So I'm very glad. Sorry, I would like to speak in our language, which is Tumbuka. Okay. Pepa anise tili wakuonga chomene pa kwiza kuno ku South Africa kwa imwe mwa bali witu wene Maluleke. Ise wene Makwakwa kufumira ku Malawi chawa chintu chakuondoska chomene kuti zakhala pamoza tazakatika kaso charo ichi vapapi vitu vakafumako. Tikapulikanga kuti vapapi imwe mwa wana ise tikafuma ku South Africa. Sono pa ichi ise tili wakuonga chomene kuti nasi tazakatika kaso dongo ili mwanyitu mwatironda kuno. Vinandi ni vayoya kale mukarata iwa wazgangapa kwene ine ngati nadangirira umakwakwa wafuma ku Malawi ni wakuonga chomene pa kutipokerera umwatipokerera umwatisungira umtugonera umtukuliera tasangapuka henicha paichi wakuonga chomene ningarutira ningawa vinandi ya nyengo ya mara yewo chomene vayeke. Very briefly, what he was trying to say is he is very grateful that you extended the invitation to us in Malawi and that he has made it as leader of delegation to this place. As I first pointed out, it was a challenge, it was not easy. He is also thanking you for the hospitality accorded to us. And he says God should bless you and replenish all that you have spent and keep on spending on us. That is the message that he has just said. Thank you very much. Ba tekela swinene enhlokweni va clan ya van'wanati va manana hi yo mhaka va hahani a va vasiyi ku hava lexi nga fambaka amuntini hahani a nga tekeriwi nhlokweni loko hi tsakini ha va rivala mara loko se swi biha hi maAfrika ha khongela van'wana ha phahla to twa ku hani swi lava hahani va ta chela fole mara loko hi tsakini hahana hi va hleketi mara sweswi nkarhi wa ku hi twa ku va ri yini va hahani loko swi te ta loko bu George Maluleke va karhi va tilunghiza hi ta twa va hahani va rixaka hi manana Chipa Mabunda hi twa leswaku vo loko va swi vonisa leswi va ri yini va nga pfaleriwanga handle va nga lavi loko se va fanele va chela fole ntsena loko ti bihini na loko ku dyiwa makhondo va va khoka program. Van'wanati ho Mayeke mi Mi kona van'wana tiko la matendeni. Oh, hi n'wina valavo. Oh, a ni ku kumbexana. Hi lava van'wana te va hlanganile van'wana te. Tseha wa malengo wa malenga machimba tihuku. Hi hina van'wana te hi tsakile van'wana te. Maxaka tseha wa malengo wa malenga machimba tihuku. Maeke no chava ku vula ku Mr Program Director mara nga ku va swi accept. Van'wanati na vayeni lava mi nga hi xixima mi ta hi vhakachela na mi xeweta eka siku lero saseka ra namuntlha. A ni naverile ku vulavula swo talo ni kuma ku ri namuntlha marito lama lava navela ku vulavula wona ni tekeriwe wona hi hahani va ka Mugwena. Se chairperson va hina toze ni swin'wana swo tala leswi a lava ku vula swona va swi tekatekile va swi vulavurile. Kambe hina hinkwenu hi nga kwala no lava ku tiyisisa leswaku hina van'wanati a hi rixaka ra rixaka ntsena. Hi rixaka ra ku huma amarhundzini lamakulu. Loko va ku ri van'wanati hi na ngati ya vuhosi. Loko na ha kula a ni kanakananyana. Ni zele ni swi khola kahle ku ri na ngati ya mun'wanati siku ni nga tshama ni khuguriwa xikunwani. Loko ni languta ni kuma ku ku huma ngati ya blue. Mara loko se yi hlangananyana na oxygen na sweswi nga kona kwala hi loko hi ta sungula ku hi tsanana tsanana yi karhi yi tshuka yi tshuka yi tshuka. I ntiyiso hina yona hina van'wanati ngati ya blue, ngati ya vukosi. A ndzi nga vulavuli swo tala ni to khensa loko n'wina van'wanati na n'wina tintombi ta van'wanati mi swi kotile ku hi hlanganisa namuntlha hi ta hlangana eka ntlangu lowo saseka swonghasi. Ni lava ku tiyisisa n'wina mi nga ta namuntlha leswaku swo tala swa van'wanati swa kahle swa ha to ta. Lawa i masungulo. Hina hi ri van'wanati loko hi sungula swilo we move forward, backward never. Na ku loko hi ri mun'wanati we don't have any reason to be apologetic. We don't owe anybody ku va hi ri van'wanati. Hi va van'wanati hikuva Xikwembu xi hi endlile hi ri van'wanati. We don't have any reason, we have no reason to apologize to anybody for us being van'wanati. We are who we are because of who we are. I xilungu sweswo? Yeah. A ni vete hi vadyi va tihlampfi kwala. A ni ringeta ku vulavula sweswo swa vadyi va tihlampfi. A hi tiphineni van'wanati, a hi tiphineni n'wina vayeni va hina. Loko hi ta ya aka hina van'wanati, a hi yeni kaya loko ku va na swa van'wanati hi kombela va lavaya kwale kaya va hi pfumelela ku hi ta attenda swilo swa van'wanati. Ku fana na mina ni zele ni ku hayi tanani hinkwenu va ka Mavunda mi ta vona ku loko ni ku ni ya ka swa van'wanati ku humelela yini. Hi tlhela hi va na like ku hatlhela hi swi kota ku tlhela hi tekiwa ka ti-royal families tin'wanyana. Mara a se establisha ku vona i blue already na. A hi tsakeni van'wanati handle ka ku dya nkarhi ni chava ku tlhela ni vuyisa leswiya va nga vulavula swona. Swo tala hahani va karhi va swi phechaphecha inkomu. Okay, lava va taku i va Vamkhwanazi va le Swaziland, ku na Vamkhwanazi va le KZN, se lava va huma le Maswatini, va mbarisa sweswiya. Hi loko va bombe ngopfu hi xintu xa ka vona. Va bele nkulungwani. Mara vito i Gija Makwakwa. I tatana Gija Makwakwa lava taku va tipfatlanye swinene loko va ri kwele ka vona na loko va ri kwala ka hina, vonani va bombe njhani. Va tatani Matshama tinjhovo va ta va hlohlonya. Ta va hlohlonya lava va hlohlonyiwi lava wa hi ndhavuko wa vona. Tatani Matshama ni va vutisile ku tinjhovo ta n'hweti kwihi, va ku i swa ni hlohlonyo. Sanibonani nonke. Mina ngidawuthanda ukuthi ngikhulume ngale lakithi lilwimi lengikhule ngalo. Ngitawu ma swi twa musi. A mzi mi lava toloki. Xiswazi Xichangana mi yingisela kahle. Mara mi nga hleki hi ku swa fana. Njoba asho nje bhuti ukuthi Siswati neShangane into yinye. Kuyafana kude lo ngangiva uthi ngithini. Lokuba la namuhla nami ngwakaMkhwanati, ngwakaMakwakwa. Ngetfuka kakhulu. I get scared when I see a delegation of 48 people and come and say they are looking for bantu bakaMakwakwa. And unfortunately at home, I'm the last born. No one is there as now as I'm talking while I'm here. I'm alone. I thought maybe I don't have any people around me, but today I'm something else. I'm something else, as my sister, as my auntie said, that we've got a royal blood. I'm proud of that, and I'll tell all the Makwakwa people around next to me in Swaziland that they mustn't get scared of what happened to us. Now is the time to be together in order to fight what's happened before, then to win that battle, what we are doing right now. I'm very happy the way how you welcome us here. It's very warm, and even I'll tell them where I'm come from, that what's happening here. We were supposed to be here with my chief, unfortunately. Sekuqala umsebenzi kaNgwane. Behlulekile kufika ngala. Next time they will be around. Sibonge kakhulu, siphatheke kahle, we feel at home. Nabomshana siphelele. Nabotsatse wethu labasele ngemuva labesabako, we'll tell them that's what's going on here. We'll bring everybody, we'll be together. Siyabonga. Thank you. So Mwanawati. Mwanati. Mwanati. So Maluleke. Siyabonga. Ukhulumile mfana. Okay, loko va hatani ni kombela n'wina mi nga ta vulavula. Namuntlha mi nga mind your language loko swi ta ka xivongo. Xivongo xa ka Maluleke xi pfa ingaku xa rhukana nyana, mara don't mind for today. Ku na swin'wana swi talaka ku vuriwa hi sis Yvonne Chakachaka. A ni twi mi swi vula namuntlha la. Se mi nga mayindi namuntlha. Vulavulani hi ririmi hi xivongo xa ka n'wina hi xi twa pha pha pha. Mi nga mayindi language sweswiwa. Mi ta yi mayinda ndzhaku. Mi vula ku na swin'wana chava ku vula na ni wa ka Maluleke na ni wa ka Mugwena. Se ni nga va ni nga swi vuli kahle. Ni yo twa va vula leriya ra va matoto ya tihuku, ni chava ku vula na lerin'wani mina. Vulani hinkwaswo xi tiva xivongo lexi namuntlha xi bomba. I siku ra xona. Mi ta kota ku va byela na nkarhi lowu taka Sesi Rose. Hi va ka macimba ya tihuku yo lema rihlelo. Pyeretete John. Mina loko ni ri laha ni kona ku presenta Hahlani a huma ku Zimbabwe, a nga governor wa Zimbabwe. Sweswi ni yimele ku khensa laha ku hi khensile hi nga fika laha ke van'wanati. Van'wanati lava ka hina va vile kambirhi, ka hina vona van'wanati. Ku khomana ka hina van'wanati ve South Africa na hina ve Zimbabwe hi ne vuxaka ri koka ko ngopfu. Hi le ka minga swin'we, eka mapayi swin'we, hi ya vhela close swin'we. Sweswi hi tile futhi laha kambe laha ha yi nga ta futhi last time. Saka ni khensa organization hinkwayo ya van'wanati. Ha yi engeteleni ku khomana hi ku rixaka ra hina ya phambeni. Timhaka ti nga endleka laha ku nga donetiwa swilo swa xikolo hi van'wanati. Leswi va nge van'wanati hinkwavo va ni ngati ya blue. Ni nga khensa ngopfu hikusa kun'wana na kun'wana hambi u tirhweni, u yi tirhweni u mun'wanati. Mutsongwani n'wana ta tongiwa ku i mun'wani munhu. Sweswi na tiyisa swilo sweswo. Emitirhweni ke makambaneni hinkwaswo, loko u fika laha wena n'wanati, u fanele ku u vona ku i mun'wati wu fikele. A byela van'wani vanhu swa ntirho, a rhangela mintirho hi mhaka ye ngati ya blue. I nga khensiwa, i nga khetiwa Xikwembu. Ni khensile swinene eku presidenta eZimbabwe hikuva hi ve kona la na hinavo. Mativa ka hina Hahlani a nga kumangi nkarhi, ku ni mintirho yo tala ya yena le ekaya, tihofisi ta kona ti tirha ngopfu masiku lawa. Saka u tsandzekile ku vuya laha, mara hi mhaka ya ku hi ve Zimbabwe hi mun'wanati, i ntirho wa hina wa ku hlangana ka endla ka hi aka evomun'wanati. Maleke Mayeke N'wanate N'wanate hi khensile xikomo. Leyi nga hahi, leyi hi yona fambaka hi yona. Ku nga ri khale ne se hi ta hi ya twa xivulavuri xa siku, mara moni ku SS va ku hwa. Mayeke i nga ri swa ha ri ku nandzihi naswona, mara mo ni tivisa lava nga sala va fika endzhaku na lava hi hlayisaka loko hi ri kokwala hi nga kona. Hi na Goodman Maluleke wa Rebel Pictures, lava va karhi va teka leswi mi karhi mi swi vonaka loko va karhi va cina van'wanati. Na n'wamugwena a nga karhalanga, a nga karhala wa hefemuteka. Na va SAPS hi na ntshembo leswaku ku hava na un'we la nga ta endla swo hambana leswi nga hlanganela swona, kun'we na va Flonken Securities va le ku hi hlayiseni ku vona leswaku hinkwaswo leswi swi endlaka ku na un'wani la endlaka swo hambana leswi hina hi teleke swona. Ni na ntshembo leswaku ntirho lowu wu ta fambisa sweswo ehansi ka vuhlayiseki bya vona. Inkomu. Lava nga ta hi tivisela muyeni wa hina wa siku ra namuntlha i tatana Maluleke Bruce. Hi vona va nga ta hi tivisela xivulavuri xa hina xa siku ra namuntlha lexi hi nga ta xi rhandza ku xi yingisela. Loko ni languta la ni vona va va allocate nkarhi hi ndlela leyi va nga kahle ngopfu. A ni mhe ni na privilege ya ku swi vona ku i mani keynote address wa kona. Mi ta swi rhandza ku va yingisela. Mara va tata va ta va themendela mara me no a ni swi khola ku ri va ku a va tinyumi ku i Mutsonga i Muchangani. Leswi va nga dyondzisa swona na le ka ti-TV na le ka ti-radio ha va vona ha va twa. Ha a hi ta hlupheka loko va ko va va Rose. Ha he. Se mara mi ta swi twa loko va mi tivisa ku i mani xivulavuri xa siku ra namuntlha. Na swi vona ku hinkwenu mi lava ku twa ku nga va mani and i Mun'wanati. Highly educated somebody. Mara a ni na nkateko hambileswi ni nga program director wo vula. Lava nga na nkateko i tatana Bruce Maluleke. Se va ri hayi hi ku xivulavuri xi ta tekanyana xinkarhana ni fane ni ya tshama laha tendeni ni tivana na lava ka tende leri nga hala ka voko lera mina ro dya. Sis. Maeke. Maeke. Ngwanati. No inkomo vakongomisi va program ya siku ra namuntlha na khensa loko mi ni nyike nkarhi leswaku ri ni ta hundzisa item ya ku introducer the guest speaker. Xo sungula ni rhandza ku xeweta n'wina vafambisi va nhlangano wa Van'wanati, the National Executive Committee hi ku angarhela. Ni xeweta va vuhosi hinkwabyo bya Van'wanati lebyi nga kona haleni kusuka etimhewini ta mune ta misava. Ni xeweta vuyeni lebyi nga kona lebyi humaka matikweni lama nga kusuhi na hina na vuyeni lebyi nga kona kusuka kona kwala South Africa. Ni xeweta na n'wina hinkwenu mi nga swi kota ku ta haleni loko hi mi rhambile. Tanihiloko va vurile leswaku ri ntirho wa mina i ku introduce guest speaker. Kutani xa mina i ku va ni mi hlamusela leswaku ri guest speaker ya siku ra namuntlha i mani. Se kutani ni ta mi hlamusela hi ku komisa hi ku va ni karhi ni landzelerisa profile ya xivulavuri lexi. Xivulavuri lexi hi ku komisa hikuva laha ni na nongonoko wo leha swinene. Se kutani ni vona ri nga ze ri jika na ha ri ku hlayeleni leswaku i munhu wa njhani. Kutani ni to ba mavala ya yingwe ni kombeta laha na lahaya leswaku hi kota ku twisisa munhu loyi a nga ta va karhi a hi nyika xipichi aka siku ra namuntlha. Munhu loyi a nga guest speaker ka siku ra namuntlha i munhu loyi a nga dyondza xikolo. Se ni ta swi gavagava. I munhu loyi a nga dyondza xikolo, u matriculate eBankuna High School. Na swi tiva leswaku vo tala va hina hi nga va hi huma kona Bankuna. I pase kona matric ya yena, a yisa tidyondzo ta yena emahlweni ta tertiary a university. Se kutani u dyondzile ku kondza a ya kuma degree ya yena ya masters a Michigan in the USA. Se kutani ma swi vona leswaku ri munhu la nga dyondzeka swinene. U yile emahlweni a awadiwa degree ya PhD hi University of South Africa hi 1995. Kasi 1998 U tlhele a endliwa an associate professor by the University of KwaZulu-Natal. Hi university leyi hina van'wana ti hi nga hundza ekusuhi na yona loko hi ye eMtubatuba, loko hi hundzile Mtubatuba hi ya Durban. Se kutani kasi u tlhela a endliwa a full professor by UNISA in the year 2000. I munhu loyi a nga occupy ti-position to hambanahambana aka ti-university to hambanahambana, ku katsa na leswi landzelaka. U kale a va Dean of Faculty of Theology, Executive Director Research a UNISA, u ve Deputy Registrar a UNISA, u ve Deputy Vice Chancellor a University of Johannesburg. Kasi u ve advisor ya Vice Chancellor a University of Port Elizabeth, I just want to believe. U ve a visiting professor ka ti-university to hambanahambana leti kumekaka a America, a Germany, a Switzerland na le England. Kutani u monitore vanhu vo tala lava a va dyondzela ku va va pasa ti-PhD ta vona. Xivulavuri xa hina xa siku, it's a blue blood son. I Mwanati wa Kuwa, wa Khunawuna, i wa Xangaxile, wa Xanda Mahlwehlwe. I mafula hi xivuri va tshika nyundu, wa tindlopfu a ti luvani ti lumana hi mincila. I mudyi wa bangu, i xinyela babeni, i macimba tihuku yo lema rihlelo ya ku pferetete. Ha teka risimu ra rixaka, hi ta kombela leswaku xivulavuri xa siku xi tshunela emahlweni ku ta hi presentela xona. I tatana Professor Tinyiko Sam Maluleke Huhlwana. Hi lava van'wana te va hlanganile, van'wana te maxakadze wa malengo wa malenga macimba tihuku va giya van'wana te hi lava van'wana te maxakadze wa malengo wa malenga macimba tihuku mayeke mayeke Mwanati. Inkomu. Hi lava van'wana te maxakadze wa malenga ani mitwi wa malenga macimba tihuku. Hi lava van'wana te ma vana ndlala van'wana te mi twala mi ri na ndlala. Inkomo xo sungula ni rhandza ku khensa ku xiximiwa loku mi ni kombaka kona namuntlha, ku va mi ni komberile ku vula marito ya mbirhi manharhu. Na tshembisa leswaku a ndzi nga lehisi. Ni pfumeleleni ni sungula hi ku losa Hosi Mhinga, yena muamukeri wa hina la nga hi nyika xitikisi leswaku hi ta cina kona hina van'wana ti namuntlha. Ni rhandza ku losa tihosi hinkwato ta van'wanati leti ti nga kona namuntlha haleno, lava va nga hlengeletana leswaku hi tlangela swin'we khume ra malembe mpfhuka xa loko nhlangano lowu wa van'wanati wu endliwile. Ni pfumeleleni nakambe ni khensa vanghana va hina lava ni nga twa va tivisiwa tihosi tin'wanyana leti nga kona exikarhi ka hina na van'wanati lava va humaka ematikweni hi ku hambanahambana. A ni ta va ni tsakerile ku vulavula hi Xitsonga ntsena loku ngi swa koteka, hikuva swa ni vava loko minkarhi hinkwayo tindzimi ta hina maAfrika ti nga swi koti ku vekiwa eswitejini leswikulu, ti vulavula, ti fika ti cina, ti beriwa mavoko na tona ku kotisa tindzimi tin'wanyana. A ni karhi ni sola matolo loko deputy president wa hina a tile haleno a ta fika a vulavula hi Xinghezi, ni ku mawaku loku nge a lo vulavula hi Xivhenda xa ka vona, a sungula a ka a ya fika emakumu. Tindzimi ta hina ta swi lava na tona ku nyikiwa xiteji hi minkarhi yaliya va nge i minkarhi ya significant, ti-moments tetiya va nge ti-significant. Loko a ni swi kota a ni nga ta ze ni nghena eka Xinghezi hambileswi ni xi tivaka, a ni to vulavula hi Xitsonga ntsena. Kambe a ni tshamile tlhelo ka Mkhwanazi lapha o qhamuka eSwazini, wangicela ethi hayi noma kanjani ungakhulumi ngesiTsonga kuphela, ngoba thina siyoshiyeka singekuzwa lutho. Ngoba engicelile ngiyozama ukuthi ngikhulume nangesiNgisi nangesiZulu leswaku hi kota ku twanana hinkwerhu ka hina. Loko a no tiva ririmi ra le Malawi a ni ta vulavulanyana na hi rona, kambe a ni se ri tiva na karhi na dyondza. Chichewa mulubwanji ndili bwino, ndzi rhandza ku mi amukela hinkwenu n'wina vamakwerhu van'wanati lava taka hi le Malawi, na n'wina hinkwenu lava taka hi le Mozambique. Loko a ri Figarawa a nga fambi a nga ni vonanga, ni lava ku n'wi vona leswaku ni n'wi tiva. Ni khensa ngopfu evukona bya n'wina hinkwenu haleno namuntlha. Ku hava siku ra ntsako eka mina ku tlula leri, ku tikuma ni ri exikarhi ka van'wanatikulorhi etikweni ra van'wanati ehansi ka vuhosi bya van'wanati. Hi nkarhi lowu laha hi byeriwaka leswaku swilo swi le ku cinceni etikweni, mawaku loko a hi twisisa leswaku ku cinca ka swilo etikweni a swi hi susi vun'wanati bya hina, vuntima bya hina na vuAfrika bya hina. Hi yo mhaka leyi ni nge a ku na ndhawu yin'wanyana leyi ni lavaka ku tikuma ni ri eka yona sweswi, a ku na ko antswa laha ni nge loko a no va kona, a ku na van'wanyana lava ni nge loko a no va na vona ehandle ka n'wina ni nga na n'wina sweswi, hikuva mi va ngati. Hiko loko ni ri kaya, loko ni yimele mahlweni ka n'wina, hambiloko no ka ni nga ha vuli nchumu eka mina swi ringene. A ni se vona timbhurhi to saseka ku fana na tintombi ta van'wanati, a ni se vona majaha yo yimeka ku fana na vavanuna va van'wanati. Kutani loko ni tikuma ni ri exikarhi ka n'wina ni twa ni tsakile swinene. Africa is a vast continent of more than a billion people. It has several advantages over other parts of the world. Some of them are geographical. Although Africa is called the dark continent, we know that there is no continent in the world which has got more sun than Africa. In fact, Africa is a solar panel waiting to be tapped and to be used. This is the continent of light. Perhaps Europe is the dark continent. And I can testify to that. Kuni minkarhi leyi eEurope u tshamaka kona, dyambu ri nga humi ku hela tin'hweti, na loko ri huma ro hlometela ri tlhela ri tsutsuma. So hi katekile here in Africa. We have many other geographical advantages. The African skies, the scientists tell us, are some of the most amazing, which is why we have today something called the SKA. We also know about the legend of the Queen of Sheba, who visited King Solomon, and of all the mines that they found here, and perhaps that's part of our problem. I'll talk a little bit of some of the problems that we face ningasengena eka timhaka ta van'wanati. In a world where food security is becoming a serious challenge, Africa has become the place to go. We will understand why the Chinese are eyeing this continent and why they are beginning to invest in it. For one of the things we have is land, arable land. And we don't realize just how rich we are, because the land on which we walk is able to feed us, but could also feed half the world. And the world is coming for this land. Africa is also a continent of a special people. All of the people of Africa are special, especially because Africa is a youthful continent. In Africa, we have the youngest population. I was visiting Europe recently and I was told that the average age in the town that I was going was 60. And they think 60 is young. And I threatened to bring a bus of real young people from Africa, because Africa is a continent that is indeed rich in so far as youthfulness is concerned. So here we are in a continent that has so many advantages, a continent that is rising, rising in all manner of ways, rising because our economy has got space to grow and it is growing, rising because we are likely to take over the world because the young are here, as long as we can skill them. The continent of the African Renaissance that President Thabo Mbeki has been speaking about. And so we meet at this time, Bangwanati, at a time that is opportune. Laha Africa angana a real opportunity to make a difference in the world. And the question that I have before you is, what shall we do? How can we best utilize the opportunity that is before us? The first thing we need to do is to realize the dangers. And one of the dangers is that Africa can be exploited all over again. When people talk about Africa rising, they may simply talk about Africa as an opportunity for themselves and not for us. Now here is the sum total of our problem, the problem that we face as a people. Hi lexi xiphiqo xa hina, hi ringeta ku hlangana na misava hi ri vanhu van'wanyana ehandle ka lava hi nga vona. We are trying to meet the world in the shadow of other people. We want to be who we are not in the world. I know about economics and I know about change, and that change is a constant. But change assumes that you know who you are first. Before we talk about change, we've got to recognize where we are and who we are. The sum total of our time, the problem of our time, is a problem of a people who do not recognize who they are, who are trying to be in the world someone else. And how do we do this? We do this because the models that we use, the examples that we try to follow, are all from outside. And we think if it is from outside, it is the best. Hi yo mhaka leyi hi chavaka hambi ku vulavula tindzimi ta hina. Hi tshama hi ri eku kopeni masiku hinkwawo. We copy economic models, we copy cultural models, we copy other people's languages. In fact, people will say, a ni xi tivi Xichangani, a ni xi tivi Xizulu, kambe va suka va ya xikolweni va ya dyondza Xintariyani va xi tiva hi tin'hweti ta 5 kumbe 51. So our problem is, loko hi nga se va leswi hi nga swona emisaveni, hi hlangana na yona hi vuhina, hi nga tinyumi, hi nga tichavi, hi nga titumbeti, a hi nga swi koti ku humelela. Hi yo mhaka leyi ni nga na ku tshemba leswaku the clan has an important role to play, especially today. The clan has an important role to play even when we are told the state is going away, that the borders are going away, that the world is a village, the so-called global village. Even when you consider all of those things together, rixaka, clan, xivongo, hi byona vuchavela wawa. Loko vana va hina va nga tivi leswaku hi vo va mani, va tswariwa kwihi, va huma kwihi, va ya kwihi, hi va xavisa, hi kombela van'wanyana ku hi kurisela vona, va va kurisa hi mikhuva ya vona, va va kurisa hi tindzimi ta vona, hi ko ku fa ka rixaka koloko. Kutani ntlhontlho lowukulu lowu hi nga na wona tanihi rixaka hi wo wolowo. Ku na nkombo wa swilo leswi a ni lava ku swi siya na n'wina ni nga se tshama ehansi, kambe hikwalaho ka ku hisa ka dyambu ra ka Mhinga, iPad ya mina yi ri it has overheated, it needs to cool down. Xo sungula ka swilo swa 7 leswi ni lavaka ku swi vula i ku we must be fluent in our culture. I'm not talking about fluency of language, I'm coming to that. Fluent in our culture. Fluent the way I saw Rose dancing there. That is the fluency I'm talking about. If you are not fluent in your culture, in this world, you are already disadvantaged. Whether you get a qualification or not is something else, and I'll talk about that. But fluency in our culture is important. We have to be fluent in our culture. Tiva Vutsonga loko u ri Mutsonga. Tiva Vuzulu loko u ri Muzulu. Tiva Vusuthu loko u ri Musuthu. U byi tiva hi ku enta. Be fluent. And when I'm talking about fluency, ma vona loko mutlangi wa bolo loyi a yi tivaka a karhi a tlanga, hi yo fluency leyi ni vulavulaka hi yona. Fluency, ni vulavula hi loko mi va vona va cina leswi va cinisaka swona. You must know your culture inside out. That's a very important thing, and it is something that is lacking. In fact, we now have people who are proud. Lava va tinyungubyisaka hi ku, I don't know my culture. A ni kulelanga kona. As if a va swi koti ku dyondza leswi va nga swi tiveki. There are people who are proud of the fact that I ani xi tivi Xichangani hikuva i papa wa mina ntsena a nga Muchangani, mhani wa mina a hi Muchangani. Fluency in our culture is very important. I was listening to radio the other day, ni vona Rose a tshinela, I'm sure la ku ni hlongola, ni ta suka sweswi ku nga ri khale, where a Jewish guy who worked in a nightclub as a bouncer was stabbed. I'm sure some of you heard it. Was stabbed 4 times in the chest. Ivi ku hlwela ku fika ambulance. A lova, a tlhe, a wa ku lahliwa tolo. And one of the people who were commenting, aku, it's a pity u lovele a Pitori, hikuva a Pitori ku hava ti-ambulance ta Majuda. Loko a ri Joni, i nge hi kombeli ambulance ya hina yi ta n'wi rhwala, a ta va kumbexana a ponile. That's how organized they are. Vana na ti-ambulance ta voho leti loko va ku i Mujuda loyi a nga wa, a va ha yimeli ku fonela letiya ta mfumo hikuva ve ri ta hlwela, va lulamise ta vona leswaku ti teka va vona ti va pfuna. That kind of organization hina van'wana we have got an opportunity to be that and to do that. Loko va ku hi varhangeri a swi vuli leswaku hi rhangela hi ku khoma number 1 alayinini, hi rhangela hi mintirho, ku va mintirho ya hina yi vulavula. Xa vumbirhi, a hi vulavuleni Xitsonga hi xi kota xi hlantsweka xi khuluka, be fluent in our language. A ni vuli n'wina va le Malawi na va le Zimbabwe, hikuva na swi twisisa leswaku mi khondzisiwile lomu mi nga kona, mi sindzisekile ku dyondza tindzimi tin'wanyana. Kambe hina hi nga la, a hi fanele hi swi kota ku vulavula kusukela a ku sunguleni hi ya heta hi nga nghenisanga na rito na rin'we ra xilungu, hambi hi le nkosini, hambi hi le nkhubyeni, hambi hi phati ya vana kumbe i siku ra ku tswariwa ra mukhegulu, hi swi kota ku endla ntirho lowu hi Xitsonga hi ka hi ya heta. Ma tiva ku yini? Diversity leyi ku vulavuriwaka hi yona la tikweni leri, we can't advocate and promote diversity loko ku ri hi ku swi endliwa hi xilungu ntsena. Hi fanele ku swi kota ku swi endla hi Xichangani, hi xi vulavula, hi nga chavi, hi nga nyumi, ene hi nga endli onge ku hava marito kasi ya kona, ho loloha eku va hi va na wona. Loko ni tshame a Swisa, a ni kuma leswaku a mutini wun'wana na wun'wanyana va na dictionary ya Xifurwa, mara i Vafurwa vanhu lava. Loko va kanetana va humesa buku ya dictionary va cheka leswaku rito leri ri ri yini, ri vula yini, ri vurisiwa ku yini. A hi vulavuleni Xichangani va ka hina, hi nga chavi, hambi u le Pitori, hambi u le Joni, hambi u le ka Mhinga, hambi u le kwihi, tshunxekani mi vulavula ririmi leri, hikuva ririmi leri hi roho mi kotaka ku ti-expressa hi rona. Xa vunharhu, u nga tshuki u hundza mun'wanati, never overlook e mun'wanati. Manitwa? Loko u ri mun'wanati, kwala u tikumaka u ri kona, hambi hi le hofisini, hambi hi le xitarateni, hambi hi le kwihi, loko u hlangana na mun'wanati wun'wanyana, i xaka ra wena, u nga tshuki u n'wi overlooka, u nga n'wi hundzi mun'wanati. Loko a nga ri mun'wanati a ri wa ka Chabalala kumbe a ri wa ka Makhuvela, n'wi adopti a hundzuka mun'wanati, leswaku u ta n'wi endlela malwandla, u n'wi pfuna, u n'wi seketela, a ta kota ku humelela. Never overlook e mun'wanati. A hi accident leswaku va ku hi va ka Maluleke, a hi lo tihlawulela leswaku hi va ka Maluleke. It's not like a title leswi va nge ni professor, Ku va wa ka Maluleke, it's not a title leya vuprofessor leyi siku ni ya ku ni ya tirha a post office va ta yi teka vinyi va yona, ni sala ni nga ha ri na yona, because it's not something that I was born with. Ni lo lombiwa. Eku va wa ka Maluleke a wu lo lombiwa, therefore loko i kuma un'wanyana va nge hi wa ka Maluleke, hambi nhompfu ya yena yi lo hambana na ya wena, i makwenu. Hambi a lo swara hi ku vona ka wena, i makwenu. Yimisa bazi loko i ri bazini, yimisa movha loko i ri movheni, yimisa basikiri loko u famba hi basikiri, i tshama na yena hansi i ku, he makwerhu, u huma kwihi? Ni nga ku pfunisa ku yini? A hi tivani, a hi nyikani tinomboro. Xa vumune, dyondzani tindzimi na mikhuva ya tinxaka tin'wanyani, n'wina van'wanati. Power ya vun'wanati a hi ku va exclusive. Power ya vun'wanati na Vutsonga i ku va prepared ku dyondza swa van'wanyana. Loko ni yimile ni ri laha, Muzulu a nga ni hlevi, Musuthu a nga ni hlevi, Muswazi a nga ni hlevi, Muxhosa a nga ni hlevi, hambi Muswahili a nga ni hlevi kahle, Mufurwa a nga ni hlevi, Mujarimani a nga ni hlevi. Ma tiva why? Because ni mun'wanati. Ni tiva leswaku matimba ya le ka ku tiyimisela ku dyondza swa van'wanyana, u swi tiva. U nga rivalanga swa wena. Kambe dyondzani tindzimi na mikhuva ya van'wanyana tanihi van'wanati. Xa vuntlhanu, tanihi van'wanati, we must be equipped for the 21st century. A hi veni hi lunghekile for century leyi ya 21st. Ku vulavuriwa hi ti-Millennium Development Goals, ku vulavuriwa hi ti-Millennium Sustainable Goals, ku vulavuriwa hi Agenda 2063 ya African Union, ku vulavuriwa hi ti-challenges leti misava yi nga langutana na tona. Kambe, one of the things we don't talk about is what does it take to navigate the 21st century? Xana ku laveka yini leswaku eka century leyi u nga mbombomeli kambe u hlambela, u flowa ku fana na lava a va karhi va cina xibelani? What are the things you need to succeed and to survive the 21st century? Be equipped for the 21st century, which means loko yi ri dyondzo a ha ha lavi ku vulavula hi dyondzo a yi lumi sweswiwa. We assume leswaku loko u ri mun'wanati, that's the first thing you want to put in the bag. And mi nga fambi mi ya dyondzela swo fana na leswi hi nga dyondzela swona. Dyondzani swo antswa. Vunjhiniyera lebyi ni lava leswaku loko hi ku van'wanati lava nga tinjhiniyera va fika va tata xiteji lexi. Loko hi ku van'wanati lava va nga ti-actuaries hi va vitana va fika va tata xiteji lexi. Loko hi ku van'wanati lava va nga ti-psychologists, and hayi ti-psychologists letiya ta ku yiva mali ya medical aid ni vulavula hi ti-psychologist leti ti nga tokota ti ya fika le henhla. Loko hi vitana van'wana lava va nga ti-psychologist va fika va tata xiteji lexi. Be equipped for the 21st century. And one of the things you need to do to equip yourself for the 21st century is to know that you are not alone in the world. That umuhlamfa, as someone has said. To know that you share this world with others, like I have experienced when I travel across the world. To know that anineshe ni dependa aka van'wanyana. Xo hetelela lexi ni lavaka ku xi vula hileswaku hina van'wanati, let us dare to be. Just be. Vana wena loko u nga se va na title, mativa leswi va nge yime professor and then dokodela, and a hi lebyiya bya ku yiva ni. A mi nga pfuki mi twile siku rin'wanyana va ku a hemba a ku hi ye dokodela, a ni lo yiva, ni lo byi kuma kahle. Mara loko ri xa nampundzu ni hluvula vudokodela lebyiya ni nga ri na byona, kusuka vuprofesa lebyiya ni nga vi na byona, ti-title hinkwato leti ni nga na tona ni nga ri na tona, ku sala yini? Ku sala mun'wanati. Ene mun'wanati luya loko o va a ri wa ntiyiso u ta humelela hambiloko a nga ri na tona ti-title letiwani. That core vundzeni lebyiya bya vun'wanati hi byona ni nge dare to be, express it. Because if you are at your best who you are, you can't fail. Africa fails because Africa tries to be something else. Hina van'wanati a hi tekeni lead hi komba Africa leswaku vanhu va humelela loko va amukela leswi va nga swona, leswi va yimelaka swona na leswi va nga tswarisiwa swona. Mina ni mun'wanati ni nga se va professor. Loko mi ni vona ni tirha mitirho leyi ni yi tirhaka, ni rhumiwe hi tihosi letiya ti nga tshama laha, ni tirhela rixaka leri. Leswiya swa vuprofesa va nga ha teka siku rin'wanyana, kambe loyi a nga ni tekelaka vun'wanati, hey, ni ta ombana na yena, hi ta vumbuluka swin'we asaveni. A ni nga pfumeli, hikuva lebyi hi byo vumunhu bya mina, hi byo vundzeni bya mina. Inkomo ni khensile, ni tlangela hi hoyozela khume ra malembe ra nhlangano wa van'wanati. Thank you very much. A ni ta ku leswi ku nga khalenyana hi tshamini, leswi va nga vulavurisa swona Va deserve standing ovation. A hi yimeni milenge hi komba ku xixima xivulavuri xa hina xa siku ku yime na Ndabezitha. A hi yimeni hinkwenu hi komba ku xixima, hi komba ku khensa mbulavulo lowo saseka swonghasi. Ana ni mi byerile ni ku hayi i xidyondzeki. Loko va ni susa ka nongonoko wa Afrika wa vulavula va ku a ni nga ha tirhi na Buti Morgan, aka lava hinkwavo va nga ti-contributors ta nongonoko wa Afrika wa vulavula, loyi a ni vilela ku ni ta misa ku bula na yena a ku ri Professor Maluleke. Ni tirhe swinene na vona, hi nga vonani, hi nga tivani, ni sungula ku va tivanyana malembe mambirhi lama nga hundza, kambe i wanuna wo kala vuciva. Professor Maluleke hambi wo va fonela hi 11:45, nongonoko wu sungula hi 12, va nge ku byeli ku ni busy, na ha ta cheka diary ya mina, cheka na secretary wa mina. He's always available ku va va pfuna rixaka. N'wanati leswi va vulaka swona buti Sesi Rose la ni lava ku ta swi hundzisa swi kona ka history ya ka hina. A ni pfumeleriwangi executive ya mina ku swi vula, mara hikuva ni ri part ya van'wanati history ya ka hina na yi tiva. Mo ni mi byela katsongo ku Xivambu na Makhuvele tanihi vamakwavo i van'wanati. Ya hi swona sweswo mi twaka swona mulori. Xivambu na Makhuvele i vamakwavo mara i van'wanati hi ndlela leyi. Khalokoloko loko ha ri enambyeni wa N'wanati laha wu nga nambu lowu tivekaka ku i wa va ka Maluleke, a hi tshama na vona va vitaniwa van'wanati hi mhaka yo va va xigodini xa van'wanati. Ku fika laha Makhuvele na Xivambu tanihi vamakwavo va nga holova. Loko va holova ivi Makhuvele a suka a ya kwalomu a nga ya kona ku tiviwaka hi vona, a ya vuya a ku yena emugwena. Mo ni mi komba practical example ya leswi ni swi vulaka. Loko va ku Mhlave va vula swivongo swo hlayanyana. Leswi ni lava ku tiyisisa ku loko hi ku Xivambu na Makhuvele i van'wanati a hi ri va ka Maluleke, mara loko va ku Vahlave va vula vanhu va ka Macevele, va vula vanhu va ka Mabunda, va vula vanhu va ka Maswanganyi loko ni nga hoxisi, onge va vula na vanhu va ka Nkwinika. Se mi ta swi vona ku un'wana na un'wana u na xivongo xa yena, mara va vitiwa van'wanati, va vitiwa Vahlave hi mhaka ku a va tshama swin'we a Nhlave vanhu lava. Se kutani ke Sesi Rose halenu that's why mi kuma ku va frequenta ka swilo swa ka hina. A ka Minga Day a hi ri na vona, vona a va nga swi tivi ku nkarhi wun'wani hi va lava hi mhaka ku i min'wanati. Loko va lava ku tiva leswi ni swi vulaka a va hlangana na executive ya van'wanati loko hi heta leswi. Inkomo Sesi Rose. Sweswi item leyi a ka yi rhendzeriwa sweswi a yi ri ya ku tlakusa Ndabezitha. Lava va fanele va tlakusa Ndabezitha, mi fanele mi tlakusa Ndabezitha, va ta haleni ku ta hi nyika leswi hi languteleke swoho eka vona. Ni tsundzuka loko ka ha ri Professor Ntsan'wisi hi nkarhi wa vona, a wu twa va ku kutani ke ni wehe u hlamuriwile. Se n'wehe la mi fanelaka ku mi tlakusa Ndabezitha, a ta kombela ku mi tlakusa Ndabezitha, mi ta na vona hale. Heswo ni hleka hi mhaka leswi a fanele ni khota swona swa former chief minister ya Gazankula, a na ha kota ku tswara, swa ni hlekisa. Ta kombela ku mi pfa mi kha mi tlanga kwalaha Mister DJ loko Ndabezitha va ri ku teni haleni. Johnson Band, hi kombela mi tisa CD ya n'wina haleni. Johnson Band, Stella ni leti CD yenu la ku DJ la phambi kwethu la, kuti azodlalela yona. Johnson Band, ni ne ni dlala maskandi, sizocela ni leti CD ngapha. Ngishilo ngithi Mzuzu ngasekhulumile izocela i-CD yenu Johnson Band ize ngapha. Ya, xatwa. Ni xawetile van'wana te, ni vuyisile van'wana te, maxakadze wa malengo wa malenga majimba tihuko. Ni vuyisile n'we van'wana te, ni xawetile n'we va Maluleke, maxakadze wa malengo wa malenga majimba tihuko. Aria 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 aria. Hi lava Ndhavezita ni mi tisela ka vona hi lexi xihluke xa Hlengani na N'wamugwena. Hi lexi namuntlha N'wamugwena u tile ku ta xi mamisa a nga ha tlheli. I betsa ra matsalatsala, i xihluke xa tsuvula, i xinyela babeni macimba ya tihuku, i xiendla mahehlo, i mafula hi xivuri a tshika nyundu, i manyela ndleleni a themba nkani, i mun'wana ti 100%. Ari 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 ari. Nghena xilungwa wena nhuntwa ya ka hina, nghena wena ximambani nyoka ya le ntshaveni. Hi byeli timhaka ta tolo na tolweni hikuva a hi nga se velekiwa. Hi byeli matimu ya mun'wana ti lomu a taku hi kona. Hi byeli timhaka ta le nyandweni. Hi byeli timhaka ta le ngheledzani. Ka mpfunya hinkwato u nga chavi nchumu, hikuva namuntlha i siku ra wena, namuntlha i muti wa wena. Vamba makatla kambe u nga handzuli hembe, u tsaka hi ntsako lowukulu wa vaseketeri va ntsandza vahlayi, u tsaka hi ntsako lowukulu wa varhandzi va rixaka ra van'wanati lava va teke ku ta ku seketela. Yana mahlweni, endla swona, va byeli, hi byeli, hi lemukisi, u hi nwisa na mati ya le xihlobyeni ni nambu wa van'wanati, u hi nyika na tihlampfi leti nga hava marhambu ta ku huma enambyeni wa n'wanati. Nghena xilungu, nghena Mayeke, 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 Mayeke. Loyi a nga yima laha i Xilungwa wa vumbirhi, n'wana n'wa Jim wa ka Hakamela n'wa Mugwena na Hlengani Adolf yena Sunduza wa vumbirhi, n'wana Nkhavi, n'wana Ezekiel wa Nkhavi, Nkhavi wa Sunduza wo sungula, Sunduza n'wana Xilungwa wo sungula he Mhingu ya rixaka, yena n'wana Nkuri, Nkuri wa Dlamani, Dlamani wa Maxakadzi, Maxakadzi wa Malenga, Malenga wa Gunyule, wa Baza ra Matsalatsala Macimba tihuku Pyeretete. I Mun'wanati, i Maluleke wo luleka, lowo vulavula a nga tipfinyingi. Ni yime laha emahlweni ka n'wina hi ku titsongahata, ni khensa swinene n'wina hinkwenu mi nga tshika mintirho ya n'wina mi ta haleno ku va hi ta va hi ri swin'we na n'wina. Xo sungula ndzi lava ku khensa komiti ya van'wanati leyi yi nga tsala papila yi tsalela va yindlu ya vukosi bya ka Mhinga, va kombela leswaku ka siku ra namuntlha va kombela hi va nyika ndhawu lava lavaka ku vulavula na van'wanati na ku amukela van'wanati lava humaka eMalawi, eZimbabwe, eMozambique, eSwaziland, eKwaZulu na lava la kaya a South Africa hi ku angarhela. Ni khensa van'wanati loko va ka Maluleke va ka Mhinga loko va pfumerile leswaku namuntlha hi hlangana hi ndlela leyi. I mhaka ya nkoka swinene hikuva hi le ku tsaleni ka matimu. Va twile va karhi va vulavula laha ku ri loko u nga swi tivi laha u humaka kona na laha u yaka kona u nge swi tivi. Ivi professor va tlhela va vula ku you must be fluent with your culture, with your language and everything else, u ti tiva ku hi wena mani. Se hina ma swi tiva leswaku hi huma kwele Afrika a Central eka DRC, kwala ku nga na mativa yo tala, hi ta ka ha ri Afrika yi nge se tsemeleriwa. Hi tila ku nga ri kwalaho ka ku ri a hi tsutsuma swin'wana, a ho famba hi valanga tiko leri, hi za ya fika eNyandwini, ya fika eDzundwini, hi ku vona ku nona ka misava leyi ka tiko leri. Yena Xilungwa wo sungula, loyi Xilungwa loyi wo sungula, hahani wa mina Rose or mhani wa mina Rose, a nga tswariwa hi ntombi ya ka Xipalu, laha a va tshama le a Xipalu Fountain le ndzeni ka Kruger National Park namuntlha. Yena Xilungwa loyi wo sungula u tswariwile hi N'wamugwena. Namuntlha loko mi twa ku ni Xilungwa wa vumbirhi, na mina ni tswariwile hi ntombi ya ka Mugwena. Se swi endlekile, kasi van'wani tata wa mina u tswariwe hi ntombi ya ka Khosa, na kokwa wa mina u tswariwile hi ntombi ya ka Khosa. Hi leswo va ka Khosa na va ka Mugwena va ka Makhuvele, mina xiavi eka vukosi bya ka Mhinga. Se mani Rose ni time ku mina ntombi a ati yi va nhlantswa kwala kaya, vuxaka byi ta kula. Ni nge vulavuli nchumu. Loko za ku vulavula professor, wa ta vulavula yini? Va hi leswi va bi va selectela. Professor, ni kombela xipichi lexiya, loko swi endleka ni xi kuma na mina ni ta xi krema kunene, hikuva ko va wu ntiyiso. Ha chava ku tivula leswaku hi Vatsonga Machangana. Ku nga ri khale ka vhiki ro ri nga hundza rona riri ni vulavurile ka munghana lowunene ka tiko Afrika wa vulavula leswaku hi ti tsongahata ngopfu hi ku vula ku ri halwa hi ri Vatsonga, van'wani va ku hi Machangana. Ha lwela sweswo ntsena leswi hi hambanisaka, kasi Mutsonga, Muchangana, hi fana loko u ri a scrambled egg. You cannot unscramble scrambled egg. Hi leswi a ka ha ri na ku hambana xikarhi ka Vatsonga na Machangana hi xilo xin'we. Unity is strength. Loko ho khomana hi va xilo xin'we, mi ta swi vona a hi nga tsandziwi hi nchumu. Swi ve tano loko ku sungula timhaka ta vagazankulu, va tata wa hina va vulavurile na tihosi tin'wani ta Machangana na Vatsonga hinkwavo va vulavula hi nomo wun'we, ku za ku tumbuluka Gazankulu, ku za ku tumbuluka namuntlha mi swi vona leswaku hi na tiko ra hina. I nge hi dyiwe hi tinxaka timbe loko a ku ri hava ku twanana. Na sweswi na ha vula sweswo, ni ri a hi tshikeni ku kombisana hi tintiho ku ri un'wana Muchangana un'wana Mutsonga, hi vanhu van'we, hi tumbuluxiwe hi Xikwembu, and Xikwembu a xi endlangi mistake loko xi hi tswala hi ri Vatsonga, hi ri Machangana, hi na xiave xa ku hanya la misaveni. A hi tinyungubyiseni hi Vutsonga bya hina, hi Vuchangana bya hina, hinkwaswo leswi swi fambelanaka na ndhavuko wa hina na ririmi ra hina, hi nga swi chaveni. Professor va se va vulavurile, a ni la ku onha leswi va nga swi vula. No tela ku ta khensa swinene loko mi xiximile ku va mi ri kona. Ni khensa vamakwerhu vo huma a Malawi, ni khensa vamakwerhu vo huma a Zimbabwe, vamakwerhu va humaka a Mozambique. Ma swi tiva leswaku swilo leswi swi sunguriwe hi vo 1884, 1885 loko tiko ra hina ra Afrika ri tsemeleriwa. Swi kumeka ku ri van'wani hi sala hi ri Malawi, van'wani hi kumeka hi ri Zimbabwe, van'wani hi kumeka hi ri Mozambique, hina hi tikuma hi ri kwala South Africa, van'wani kasi va kona a Swaziland na kwele KZN. Hi leswo loko u ri mun'wanati you are international, hikuva u kona, hi kona van'wanati va kona. A hi khomaneni hi va xilo xin'we, hi ta kota ku fikelela laha hi yaka kona. Tintlhontlho ti tele leswi va nga swi vula kusuka ka mutshami wa xitulu, kusuka ka desk ra vantshwa, kusuka ka professor na hinkwavo lava nga vulavula. A hi swi tekeni leswiya, hi ya tshama hi swona, hi swi hlela, ivi hi vona leswaku xana loko u ri kona la misaveni, xiphemu xa wena xa ku va u va kona, u lava ku endla yini ku yisa rixaka ra wena emahlweni. We have a purpose. Let's find out ku purpose yaleyo Xikwembu xi nga ku nyika yona hi yihi u fikelela. Loko u famba hi yona purpose yaleyo Xikwembu xi nga ku nyika yona, u ta swi vona leswaku Xikwembu xi ta ku pfulela tindlela. Hi marito lawa no lava ku khensa swinene ka siku ra namuntlha. Khale hi ri kona laha, xivambalani se xi bubile, xi tlhe xi cha, xi tlhe xi karhala. Se ni lava ku khensa swinene ni vuyelela ka hinkwaswo leswi nga humelela ka siku ra namuntlha. Mayeke! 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 Okay, se Sylvia Minga hi vona va nga ta hi tivisa switiviso swa ku ri va Sesi Rose va honorable chairwoman va ya dya kwini, va honorable chairman va ya dya kwini. Se loko va hata Paulo wa ku huma le ka Radio Mozambique. Tana Paulo, tana. Paulo hi tshama hi ri na vona ngopfu na loko hi endla ti-awards ta hina lembe na lembe, Radio Mozambique yi va yi kona loko hi endla Xitsonga Music Awards. Na lembe reri ka ku ti 6 and 7 November, ha swi tiva leswaku va tata, hi na vuxaka bya kahle ngopfu na Radio Mozambique. Kambe xin'wana lexi ni nga xi vulaka i ku tiko ra Mozambique ne i tiko leri ni nga ri vhakelaka ntlhanu. Vanhu va kona va na malwandla, va na tintswalo. And loko ni languta eka matiko ni nga hlayi vo Nigeria va nga tala ngopfu, tiko ra Mozambique ri na ti-language to tala ngopfu. Ti tele ti-language ta le tikweni leri. Se nkarhi wun'wanyana loko u ye kona u nga hetelela u twi nga ku lahlekini, mara va ta ku endla u va akaya hi ndlela leyi va nga na tintswalo hi kona. A ni lulamisela ku a swi lunghisa kahle ku a ta kota ku hi byela. Na lavaya va nga ta hi tivisela switivisi va karhi va fika, i ku a hi lavi ku hi vhela hi yima. Alfios Maluleke na n'we mi karhi mi tshinela. Se xa buba xivambalani. Lava va nga ta hi tivisela switiviso ho hi lava taku. Hi xitalo ku tivisa vona lava va April. A ku tivisi lavo ka va nga ri va April va nga hi bayizisa. Va beleni mavoko swakudya leswi ya ku ya swi dya swi sweke hi vona va nge mbali April va kha va nga swekanga va beleni mavoko va karhele ni ka hisa. A va tivisi ku ya dya kwini va nga bohangi April loko za ta tivisa nga dya a nga nani swi tive na ku swekangi yena. Lava nga sweka hi lava nga boha April. Paulo hi byeli ku Mozambique Radio Mozambique hi kuma kwini? Ku sungula ni fanele ku va ni losa vamakwerhu hinkwavo lava hi vonaka haleni hi va kambe hi khensa xirhambo hi nga xi amukela xa kusukela ka maxaka yerhu ya van'wanati. Hi tlangela swinene leswi swi vonakalani hikuva hi twisisa leswaku a marito ma nga vulavuriwa ha hosi minga ya ku a mafrontera ma nga tumbuluxiwa hi vakolonyi swin'wana ma swi hluli ku swi endla ma swi kotanga ku hi avanyisa hi tindzimi ta hina. Hi tlangela a nyiko yoleyo hikuva hambiloko hi le Mozambique, Malawi, wherever ha ri van'we. Hina kota Radio Mozambique hi haxa hi 19 wa ti-languages. Na hi nga patsi Xiputukezi na Xinghiza se loko hi swi patsa hi haxa hi 21 languages. Memanetu o va mi nga va twi na nchumu o va ta khomisa leswi ni nga khomisa swo a hi muhaxi lavawa hi yo mhaka swa ti-microphone ha swa vona va languta swilo swa marketing na swin'wana na swin'wanyana kwale xitichini a hi muhaxi kahle kahle a ni to i event coordinator se va hava Amos wa le ka hina wa ka Nkanyana. Swin'wana microphone na xihlawula nhlonge hikusa van'wana ya khoma marito ya vona kambe hina ma twakali. Inaka a ni ku as Radio Mozambique hina hi haxa hi 21 languages ka tona 19 i ta tindzimi ta xinto. Se loko mi lava ku khoma kumbe ku tshuna a xitichi xa le ka Gaza mi nga xi kuma hi kola medium wave it's 8010 kilohertz a ta va ri sweswo ne 8010 kilohertz. Xa le Maputo it's 1008 hlaka swa ku 1008. Xa le Nyembani it's 1206 AM hinkwaswo leswo ha swi kuma ngopfungopfu na vusiku kumbe na mixo. Hi tlangele ku rhambiwa hi maxaka ya hina ya van'wanati hi khensile hinkwaswo hi nga swi vona lana ene hi tamuka na hi tsakile hinkwaswo hi nga swi kuma lana hi tamuka ya swi haxa kaya. Hi khensile dyondzo yikulu hi nga yi kuma hala kaya le signor professor kumbexana mudyondzisi professor hi dyondze swinene na hina a hi nga ti pfumela ku muka hi nga vulavulanga na n'wina hikusa leswi nga swi twa i swinene swi ta hi pfuna. Hi khensile swinene hi khensile ku rhambiwa loko hi muka misala kahle hi ta vona siku rin'wanyana khani mamu swinene. Okay mema swi twanini muhaxi va ri va kumeka aka AM 810 AM i Gaza. Gaza province hala va xayixayi hala ka va Mandlakazi kwala ka va Bileni Masiya Magudu Ximbutsu aha AM ya 1008 yele Maputo. Indenga lowunene van'wana ti va ku xonga va nhlonipho va ku xongisisa i nhlekani. Switiviso swa mina swi yime hi ndlela leyi hi ya eku dyeni hinkwerhu ka hina hi ya dya swakudya swa ku fana kambe van'wana ti hikuva hi ri van'wana ti va nhlonipho hi kombela nhlonipho wu tirha. Hi ta kombela lava nga la ka tende lera la hi nga ri langutisa la ku nga na hosi Mhinga na vuendli bya vona hinkwavo kusuka Malawi, Zimbabwe, Mozambique, Swaziland. Na Phongola. Ku ta va n'wina mi nga ta suka mi nghena le jaratini ku ya mi ya kuma swakudya kona elapeni. Ni kombela ti-ushers timbirhi tinharhu mi tshinela haleni so that mi ta leader vakulukumba lava. Lava va nga yimela vukosi lebyi byi nga rhumeriwa kwala hi va vukosi lava hi nga va rhamba mara va tsandzeka ku ta hi nyama va rhumele van'wana. Na n'wina mi ta famba na Ndabezi ta Mhinga mi ya kuma swakudya kwahala a jarateni elapeni. And then xikan'we na lava endlaka mifodlo lava na vona va ta famba na vona. And then ti-entertainers ta hina hinkwenu n'wina mi nga hi nyanyula, mi nga hi nyanyulela ntlango na xiphorisa xa hina na n'wina mi ta nghena jarateni. Ku na ti-saving point le a tlhelo ka lapa hi laha mi nga ta kuma kona swakudya swa n'wina. Se hi ku titsongahata hi lokukulu ni ta kombela ku ri loko lava nga la ka tende ra le xikarhi va suka va yima, hina van'wana a hi tshameni hansi va za va famba. Ni ta kota ku mi byela ku ri n'wina van'wana hina van'wana hi ya dya kwini. Inkomu. Mfundhisi Maphophe hi vona va nga hi pfulela va tlhela va hi tlherisela ntirho lowu hinkwawo. Pastor Maphophe T va hi tlherisela ntirho lowu hinkwawo eka Jehovha. Loko na hinkwenu hi ta tlhelela lomu hi yaka kona va ta swi vula phela ni lava ku va mfundhisi na mina. Ni fanele ni va na another career option. Se ya vufundhisi ni nga yi kota hi ku na swi kota ku vulavula na calling na yi twa ya ta. Mfundhisi. Inkomu mfambisi, a hi tsimpeni matihlo ni khongela. Evitweni ra matimba ra Yesu Kriste wa Nazareta, Xikwembu xa hina mi ve na hina loko ha sungula ntirho. Hi vonile order leyi ri kona exikarhi ka ntirho lowuwani ku komba ku n'wina mi le ku fambiseni ka ntirho lowa van'wanati. Hi vonile vun'we, ku yingiselana na loko hi ku hi dyondzisiwa hi swi teka. Loko hi nge se fika emakumu na ntirho lowuwani, ndzi khongelela ndyangu wa ka Chapu epfala nomo laha mukhalabye va etleleke. Ndzi khongelela rixaka leri nga khumbeka hi rifu leriwani, rixaka ra van'wanati va Maluleke hinkwavo lava nga na vuxaka na vona. Ni khongelela ngopfungopfu ti-preparation to veka mukhalabye leswaku mi nghenelela eka tona. Hi nga rivali Xikwembu xa hina na makwerhu Mugwena Maluleke loyi a ri ndleleni ku ta a ta dyondzisa ku vulavula hi timhaka ta dyondzo eka vana. Mavabyi lama nga ka yena sweswi hi khongela ku a horisiwa hi vito ra matimba ra Yesu Kriste wa Nazareta. Ndzi rhumela rito ro horisa kwalaho ka kona, hikuva n'wina a mi tsandzeki ku horisa. Loko hi vulavula hi vito ra Yesu Kriste n'wina ma swi endla. Hi ta suka kwala hinkwerhu ka hina ya ku dyeni. Ni khongelela swakudya swi nga endliwa, loko hi swi dya hinkwerhu ka hina a swi nga hi vavisi. Khongelela va nga swi endla swi va katekisa, mi katekisa na mimiri ya hina. Hi ta suka van'wani va hina hi driver ya tindhawu ta le kule, hi hlayiseni mapatwini, a ku nga vi na tinghozi kumbe mafu. Lava nga ta tlhela mundzuku va ya makaya ka vona yo hambanahambana na matiko yo hambanahambana, va na vona Xikwembu. Katekisani nakambe varhangeri va ntirho lowuwani na tihosi ta hina ni matiko ya hina ni vanghana va hina na swidyondzeki swa hina ni rixaka hinkwaro ka Maluleke. Va ha pfumela ku ma hi rhandza naswona hi rixaka lerikulukumba leri nga ta kula ku tlula mpimo ha Yesu Kreste la hanyaka hinkwenu. Amen.